Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги бүгүн биириини көрөҕүт, бүгүн бээтинсэ, онон буллаҕына бүгүн темабыт арыйатын дии. Отон бу саха сиринэн уоннан тыһыынча тимир көлө дьону таһаар, тааҕас тиэйэр дии, ол туһунан бүгүн кэпсэтэбит дии. Дьэ доҕоттор, бүгүн оттон биһиги кыһыҥҥы кэмҥэ массыынабытын хайдах бэлэмниибитий, көрүнэбитий, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ биһиэхэ бүгүн уопуттаах уоппардар быһа сибээскэ тахсан бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын биэриэхтэрэ. Ону тэҥэ оттон туох саҥа арыйыылар баалларый, бу туһунан биһиги бүгүн сэһэргэһиэхпит. Онон хайаан даҕаны бүгүн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт 2 чаас устата. Биһи быһа эфиргэ үлэлиибит, онон бэйэҕит туспа ньымалардаах буоллаххытына биһиэхэ 8 94 279 22 62 нүмергэ WhatsApp нүмергитигэр ыытыаххытын, суруйуоххутун сөп уонна быһа эфиргэ эмиэ эрийэн тиийэн кэлиэххитин сөп. 42 38 97. Бүгүн биэриини илэн онтон биһиги ыытыахпыт Николай Бестинов. Онда Евгения Арьянова. Онотун дьиэҕитигэр дьиэҕитигэр олорон эрэ билин үлэҕитигэр баран эрэ буллахытына долгуйуман биһиэхэ бэҕэһээ саха телевидениетин күнүгэр Олег Ильич Марков бэһэ үчүгэй аһаҕас билгэ эппитэ билиннэрбитэ дии. Сыһырыы бар. Сыһырыы бар. Онон телефоҥҥа тиэпкитер уктаһа дьаҥҥыт бу маннык сыһырыынан биһи биэриибитин дьэ быһа эфиргэ көрүөххүтүн сөп. Бу манныттан ханнык баҕар телефоҥҥа скачайданар. Холобура билигин даҕатыгар баран эрэр тиэтэн эрэр буоллаххытына биһи биэрибитин көрүөххүтүн барбаманы билигин скачайдааҥҥыт эмиэ бу арыйан көрүөххүтүн сөп. Манна биэриилэр, программалар, сериаллар барыта киирэ сылдьаллар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу маннык барыта көстө турар. Бу көстө турар. Сойдум эссе. Дьэрэ күндү доҕоттор, биһиэхэ бүгүн студияҕа техническэй наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын автодорожнай факультет доцена Елизавета Лонгинова и Лонгиновна Иовлева ыалдьыттыыр көрсүөххэйиҥ. Елизавета Лонгиновнаны. Елизавета Лонгиновна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университетын доцена. Аха, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Елизавета. Дьэ, эн бу уматыгы, ото бензини үөрэтэр киһи буоллаҕын дии. Аха, дьэрэ бу уматыкпыт хантан, хайдах бу дьэ Саха сиригэр аҕалалларый? Үөрэтэ билэ сылдьар киһи буолан быһыытынан. Уопсайынан сиртэн хостонор нефтьпытын нефтеперерабатывающая заводка переработкалыыллар. Бу Россия үрдүнэн уопсайынан 12 улахан компания бар. Тугу нефтепереработкалыыр. То холобура ити Роснефть, Башнефть, Татнефть, Сургутнефтегаз, НК Альянс деген курдук. Ол хас биирдии итинник компаниялар бэйэлэригэр нефтепереработкалыыр заводтаахтар. Бу Россия үрдүнэн саамай улахан нефтеперерабатывающая компания Роснефть буолар. Кини бэйэтигэр 9 НПЗ-лаах нефтеперерабатывающий заводтаах сыллааҕы күүһэ 77 миллион тоннаны бу сылга переработкалыыр. Аны бу именно Саха сирин диэн эттэхпитинэ, Саха сиригэр Ангарскай НПЗ-ттан кэлэр, Иркутскай областька бар, Ачинскай НПЗ-ттан кэлэр, Красноярскайга бар, Омскайтан кэлэр, Омскай НПЗ-ттан, онно Комсомольскай НПЗ-ттан кэлэр. Ол сайынан буотан биһи географическое положение утуттан ити биэс улахан НПЗ-ттан кэлэр. Буна НПЗ-лар эмиэ бэйэлэрэ араас-араастаах буолаллар. Холобура бу ол же Ангарскай НПЗ-га бензин эрэ таһаараллар. Онтон Ачинскайга дизельное топливо оҥороллор. Бу бензимытын оҥороллор, авиакеросин оҥороллор. Онуттан простойдук эттэххинэ бу биһиги АЗС-тарбыт ити НПЗ-лартан атылаһан аҕаланнар бу биһиэхэ атылыыллар. Ону оннук буолар. Оттон бу Саха сирин диэн туһунан кэпсээтэххинэ Саха сиригэр ГПЗ бар, газоперерабатывающий завод. Онно бу биһи массыынаҕа куттар газпытын оҥороллор. Онтон Елизавета, дьэ бу бензин хаачыстыбатын оттон биһи кыайан тутан, хабан, хаттаан билбэт буоллахпыт. Дьэ ону хайда билэбитий? Эн биһиэхэ эксперимент көрдөрүөхтээххин, дьэрэ көрүөххэйиҥ. Болҕойобут. Ол сайынан самый главный бензин качествота диэн бензиҥҥа уу суох буолуохтаах. Уу баар буоллаҕына биһи кыһын буоллаҕына тоҥор да. Оччотор топливная аппаратурабытыгар бензиммит киирбэт буолар да. Ону бэрэбиэркэлииргэ холобура манна бу бензини куттубут дьэ аны бэрэбиэркэлииргэ тугунан марганцовканан бэрэбиэркэлиэххэ уу баар буоллаҕына тохпут марганцовкабыт растворись буолар. Инник бараҕабыт. Уута суох буоллаҕына холобура манна кутукта бу көттүбүт дьэ бу марганцовкабыт растворись буолбата. Улата? Улата уубут суох диэн. Уубут суох диэн. Барыта биир народный масса туох буолалар да уулаах диэн буолар. Уулаах диэн буолар да. Олата бу үчүгэй качестволаах бензин диэн. Оча бэйэбит бу дьиэбитигэр олорон бэрэбеккэлиэхпитин сөп буолла дии. Атласпыт бензин Ууга диэн бэрэбеккэлиэххитин сөп. Онтон атын параметрдарын, например, октановай чыыһылатан игин хубу диэн биһи бэйэбит атаан бэрэбеккэлээбэппит. Онтон мин билиэхпин баҕарабын, һэ бэйэм эмиэ холобура 95-тээх бензини куттабын буолаа диэн. Онтон 92-лээхтэн уратыта тугуй? Ити октановай чыыһыланан уратылаах. 95 дьон 95 октановай чыыһылаах, онтон 92 92 октановай чыыһылалаах. Октановай чыыһыла диэн детонационнай стойкаһын көрдөрөр. Ол сайынан горючая смесь ол сайынан плавно маяктаах. Тоққа камера сгорания киирдэҕинэ. Онтон өссө маннык понятие бар детонация диэн. Ол ата маннык кыракый эстии курдук болар. Оннук эһиннэҕинэ ударнай волналар үөскүүллэр. Ол оннук ударнай волналар бу биһиги поршневой группабытын алдьатар, выпускной клапаннарбытын, выпускной клапаннарбытын алдьатар. Ол оннук детонацияны биһи маннык хлопоктарынан билиэхпитин сөп, майдаҕына эбэтэр маннык вибрациялыан сөп двигатель быт Өссө отон самый главный показатель диэн отработавший Отон эко-бензин диэн тугуй? Туох уратылааҕый эко-бензин? Эко-бензин диэн понятие уже 2014 сылтан хоох. Евро диэн буолар билиҥҥи туга понятиета. Это евростандарт. Евростандарт диэн тугунан серанан регулируйся гынар. Бу биһи отработавший газтарбыт тугар иһигэр сера бар буолар сөп. Оттон сера диэн экологияҕа улахан куһаҕаны оҥорор. Ол иһин ону бу евростандарт регулировкалыыр. Регулировкалыыр. Бу евро 5 диэн уже бу отработавший газ бытыга эбитин паарбытыгар бачча бырыһыан сиэрэ баар буолуохтаах диэн таһаарар. Онуттан НПЗлар тутуһуохтаахтар. Онно бу бензиммытын оҥороллоругар ыраастыыллар сераттан. Онтон билигин аха онутун билигин дьон үксэ билигин ото дьэ кыһыммытыгар киириэхпит онтон дьон үксэ гарааһа суох буолар дии онон били портативнай гарааһы тутталлар дии бу манна холобура массыына тоҥор дьэ бу манныкка дьайыыта хайдаҕай бу бензиҥҥэ Ото сайынан бензин куду уута суох буолан үчүйдүк тымныыны перенеси гынар да. Биһи кыһыммытыгар биһи кыһыммытыгар бара тулуйар. Эрээри бензинга эмиэ вот требование-то диэн да үчүйдүк ну, должна быть хорошая испаряемость. Ага, ну испарись буолла ол онтуотун бу фракционный состава көрдөрөр. Ол кыһыҥҥы бензин үчүйдүк манна баар буолан таххыахтаах, чтобы плавно үлэлиирин гына. Дьэ, Елизавета, бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аха, дьара иитии киирдэ диэтилэр? Бере. Тоҕо Саха сиригэр солярка, солярка собуота тутуллубата буолуо диэн бу көрөөччүбүт ыытар. Тоҕо диэтэр, во-первых, биһи кыһыммыт уһуна бэт. Уһуна бэт. Сэттэ ыйы быһа кыһын буолар. Онтуйбутун ол заводпутун туттахпытына ититиэххэ наада. Онтуйу бартакаччы буолар. Ол иһин лучше чэпчэки буолар киллэрэр, чем биһи бэйэбит завод тутан, ол заводпутун хааччыйан, оттон. Уотун тардан, переработкалаан, очо солярка сыаната быдан үрдүк буолан тахсар. Махтанабыт, онуттан эйиэхэ үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Саната тэбит биһиэхэ бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай факультетын доцена, техническэй наука кандидата Елизавета Иовлева кэлэн ыалдьыттаата. Махтал, Елизавета. Аха, дьэ күндү көрөөччүлэр, онтон дьэ бу биһиги уматтык бензин туһунан кэпсэттибит дьонтон биһиэхэ билигин быһа сибээскэ тахсыаҕа ыарыыны сэрэтэр медицинскэй быраас Сардана Иван Ивановна Алексеева. Билигин отон дойду үрдүнэн массыынабыт олус элбээтэ дии. Олох киһи барта Москва курдук пробка буолар булла. Олох киһи үлэтигэр эрдэ бардаҕына билдэ өспүйдүр курдук буолла. Хасыарда. Хасыарда уонна үлэ чааһын кэнниттэн барыта дии. Олус элбэх киһи массыыналаах буолла. Чэрэ, биһиэхэ быһа сибээскэ. Аха, үтүө күнүнэн, Сардана. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ, Сардана, бу эттибит чити бу бензин, холобура бу уматык, куһаҕан, холобура бу сыты, гааһы таһаарар. Дьэ, бу доруобуйаҕа дьайыыта. Үтүө хасыарданан өссө төгүл күөх хакараны көрөөччүлэр. Билигин кыстык чугаһаан сыттар бу тимир көлөлөрүн гаражка киллэрээри бэлэмнии сылдьаллар. Онно мин массыына киһи доруобуйатыгар туох куһаҕан дьайыылааҕын кыратык кэпсиэн баҕарабын. Бу массыына выхлопной гааһа не токсичнайа суох уонна токсичнай химическай веществолары таһаарар. Токсичнай оһохторго кирсэр азот, кислород, водяной пар, углекислый газ. Онтон токсичнайга баар угарный газ, углеводород, алкид, диоксид серы, сажа уонна бензопирен. Бу токсичнай веществолар бастатан туран тыынар органынан киирэн, хааҥҥа киирэн карбоксигемоглобин диэн холбоһук үөскэтэр. Онтон сылтаан гемическэй гипоксия сайдар, ол эбэтэр хааҥҥар кислород тиийбэтэ. Онтон сылтаан эритроциттаргын алдьатан бу мышечнай тканьга таарыйан сүрэх, скелетнай мускулатура үлэтигэр дьайар эбит. Мэйиигэ, сүрэххэ охсон, төбөн ыалдьар, хотуон кэлиэн сөп, истэрин көрөрүн мөлтөөн, сүрэҕин ыалдьан, түөһүн ыалдьан, бу ыарахан отравлениеҕа өй сүтэриитэ баар буолуон сөп, куһаҕа дылы тиийиэн сөп. Ол иһин бу гаражка массыынаны холбуур хайых не советуется диэбит курдук өр онно сылдьар. Оттон дьиэбит плана гарааһа кытта ыстатара буллана хайдах гынабытый? Хайдах харыстыыбытый оҕолору? Уонна желательно холбоһук туппат ордук. Тоҕо диэтэргин син биир бу мас дьиэҕэ дьиэ быыһынан киирэ турар буоллаҕа дии. Туспа туспа тутуохха наада да ордуктан. Ордук туспа тутуохха наада. Арай оннук киһини булбут буоллаххытына. Аха, угарнай газтап киэдэ бастакы көмөнү хайдах оҥоробутуй? Аха, бастакы көмөнү буоллаҕына бу медицинскэй үөрэҕэ да суох киһи оҥоруон сөп. Бастатан туран киһини сибиэһи салгыҥҥа таһааран гаражтан. Бу манньутугар диэн шарфиктаах буоллаҕына, ыга баҕайы баайыллыбыт куопталаах иһин буоллаҕына, онтукатын сүөрэҥҥит хаҥас ойоҕоһугар сытыаран, отон биллэрин биллэн туран скорай ыҥыраҕын, нашатырный спиртээх буоллаҕына муннутугар маннык чугаһатаҕын, сыттатаҕын уонна бу түөһүгэр элбэх салгын киирдин диэн маннык эмэрийиэххэ наада түөһүн үчүгэйдик. Антидот онтон бу гарный газ киэнэ кислород буолар, сибиэһэй салгын. Легкое течениелаах дьоннор бу сибиэһэй салгыҥҥа таххан элбэхтэ тыҥныахтарын наада, айылҕаҕа сылдьыахтарын наада. Онтон средний тяжелая степеннаах буоллаҕына уже балыһа киирэн эмтэнэр. Сатана, онтон маннык ыйытыылаахпын. Бу холобура угарный гааһы бэрэбиэккэлииргэ малигин прибордар игин бааллар да холобура? Бааллар, ха. Ити улахан организацияларга барыларыгар баар буолар. Чааһынай киһи даҕаны бээтиэр ол гаражтаах буолан тылыһар ордук Ылыан сөп. Аһа, ылыан сөп. Уонна оттон бу сайын эмиэ массыынабыт элбэх баа пробка итии баҕайы буолар дии. Суоппардарга в основном били пробкаҕа олороллор, түннүктэрин арыйаллар дии. Оннук. Ол түннүктэрин арыйдахтарына эмиэ ол угарный газ кинилэргэ киирэр. Олороллор бу дии. Ол иһин сайын түннүк арыйбат ордук уонна кондиционер холбуур. Ордук оччо кондиционер Кондиционерин иһин суох респираторнай маскалаах олорор. Оттон билин суол аттытыгар олорор дьоннор ыаллар бааллар. Дьэ олор хайдах гыналары? Суол аттытыгар олорор дьоннор түннүктэрин арыйбаттар ордук, эмиэ кондиционер хайын тутталлар ордук. Уонна билигин вентиляционная система бар бризер диэн, ол оннук установкалыыр ордук. Онтон сатыы сылдьар дьон элбэх массыына сылдьар иһигэр хаампаттар ордук. Били аҕыйах массыыналаах эринэн сылдьаллар ордук буоллаҕа дии. Онтон ти хыстан турар гаражта, дьиэлэргэ хыстан турар гаражтаах дьону эттин дии. Ону холобура хорохто хайыылар дии. Бу туох угаллар дии? Турба. Турбатын таска таһаараллар. Угаллар дии, таһаҕар таһааран биһэллэр дии. Аха, ол оннук кынахтааххына бэтэр. Уонна ти Наташа Оннук улахан туох дии. Обязательно таһарахтаахтар. Портативный Наташа гаражтарга. Хеп. Онтон дьэ бу астмалаах игин оттон онно бу хат дьахтарга кырдьаҕас дьоҥҥо то эмиэ дьайыыта күстээх буоллаҕа дии. Бу манна тугу сүбэлиэҥ этэй? Оҕолорго. Оҕолорго барыылаах беременнэйдэргэ, сүрэхтэри ыалдьар дьоннорго, кырдьаҕас дьоннорго улахан дьайыылаах угарный газ. Онон ыраах хэрэхтээх ыччакканаада. Хэп, чэ махтанабыт, Сардана Ивановнаҕа бу биһиэхэ үлэн кэмигэр бүгүн биэриигэ биэриигэ бириэмэҕин анаабыккар. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көссүөххэ диэри. Элбэх туһалааҕы биллибитти. Ол курдук угарный газтан элбэх доруобуйата дьайын сөптө. Онон былаана этте дии. Суол аттытыгар олорор дьоннор түннүктэрин аһымыахха наада. Пробка буоллаҕына хайын эмиэ түннүгү аспаппыт, кондиционеры холбоон баран түннүкпүтүн сабан баран олоробут. Оннуттан төһө кылларынан гаражпыт ыраах буолуохтаах дьиэттэн. Бииргэ турумун. Бииргэ турумун. Дьэ ол курдук эмиэ баран иһэбит, биэриибит бүгүн оттон дьэ кыһыҥҥы кэмҥэ хайдах массыынабытын көрүнэбит, көрүнэбит, дьэ кыһыҥҥа хайдах бэлэмниибит диэн, онон биһиэхэ бүгүн студияҕа ыалдьыттыы кэллэ Ис дьыала министиэрстибэтин Саха сиринээҕи суолга кэтээн көрүү управлениетын ураты сорудахха салаатын старшай инспектора, полиция майора Николай Александрович Жирков студияҕа. Көрсөбүт. Үтүө күннэн. Аха. Дьэ Николай Александрович, үтүө күнүнэн. Аха, дьэ туох быраабылаҕа туох уларыйыылар киирдилэрий? Билигин быраабыла уларыйыытыгар хаҥа уларыйыы суох. Эһиил кулун тутар маҥнайгы күнүттэн ити дьону таһар автобустар технический осмотр ааһаллара онно уларыйыы киириэхтээх. Быйыл киириэхтээҕин ити коронавирус өҥүн мэһэйдээн уһаан биэрдэ. Онон автобус, холобура хаҥа автобус 5 сылыгар дылы буоллаҕына техосмотрун сылга биирдэ ааһар буолар. Онтон 5 сылыттан 10 сылыгар дылы сылга иккитэ ааһыан наада. То есть сыл аҥара буолла даҕаны техосмотрун ааһыан наада. Уонна улахан уларыйыы суох пока. Туох дииллэр дии? Тип ПТС диэн бар дии. Паспорт бит техника паспора ол туох буолар дииллэр бит электронный. Ити электронный буолбута. Буолла да. Бу сайын буолбута. Оччоҕо ити маннык кумааҕы наада суох дии. Ити кумааҕы билигин урукку бериллибит буолан ол сылдьар. Тут действует буолар. Онтон хаҥа ити массыына ылалларыгар онно хаҥа электронный паспорт буолар. Ээ дии. Оччоҕуна ити наһаа элбэх сүтэр дии. Дии. Ол иһин сүтэр, ол иһин электронный кидик табыгастаах оҕус буолар дии. Онтон онно тим госуслуганнан нөҥүө сыһыарыы нөҥүө туттарабытчы. Холобура массыынабын атластым, докумуоммун биэрэбин. Ону дьэ кэтэһиитэ иһин өр хоҕус. Ото билигин син өр хоҕус буолар. Ото ти барыта госуслуги буолан анал сыһыарынан буолар. Ол иһин онно иһин биир дьон киирэн бэйэтэ регистрацияланарыгар ону анал бириэмэтин талаллар. Бириэмэтэ уонна күнэ ыйа дьыла. Оттон маннык буолан хаалар. Дьэ, бұл пандемия кэмигэр хин биир барыта госуслуги нөҥүө буолар була дии. Ону булана госуслуги элбэх пая киһи хуруйар дии. Холобура батыылар оны икки ыйынан бар болар месте. Оннук болар. Ди. Онтон булана миэхэ буллаҕына холобура учуокка турбатаххан диэн штрафтахтарын сөп ту. Оннук инспектордар штрафтаабаттар. Холобура Көдөрүөхүн наада, дакаастыахын наада. Дакаастыахын сөп. Холобура телефоҥҥун арыйан бу мин датам бачча чыыхылаабат. Ээ, ол иһин бу оҥотторбакка дьабын диэн дии. Пандемия кэмигэр Пандемия кэмигэр иһин инспектордар ону штрафтаабаттар. Ээ, наача. Оны өйдөөтүгүт. Ол ата хаҥа массына ылбыт буоллаххытына, эһиги госуслуги тута хаян хайапкаҕытын быраҕын, уонна ол ол сайапкаҕытын илдьэ сылдьын, скриншоттаан дуу, хайаан да онно көрдөрүөххүтүн сөп буолар. Батта дии, ГАИ үлэһитигэр дии. Мин бу икки ыйынан биирдэ Тиийиэхтээхпин ГАИга, онон буллаана учуокка турар иликпин диэн, онон ыстарааптаамаан диэн көрдөрүөххүтүн сөп. Уонна госпошлината чэпчэтиилээхчи, госуслуганы. Госуслуганы бала чэпчэтиилээх. Быдан 15 чэпчэки. Бырыһын доҕастыды. Быдан чэпчэки буолар. Аха. Жаны билигин биһиэхэ бу оҕо кириэһилэтин хайдах таларбытын туһунан дьэ бу туһунан сүбэҕин. Бу кыратык кэпсиэхпин сөп. Холобура, кыра оҕону массыынаҕа таһыы. Холобура, киһи бары оҕолоох, киһи бары син биир аймахтарын таһар, бэйэтин оҕото буолбатаҕын да иһин да. Ол иһин оҕону таһарга бу маннык анал кириэһилэнэн таһыахха наада. Тугуттан арахсар син биир оҕо сааһыттан, ыйааһыныттан, уҥуоҕуттан. Холобура, 5 саастаах оҕоҥ туга атын атын Бу буллаҕына нултан 18 киилэҕэ дылы. Ол ата бу төрүөҕүттэн олордуохха сөп. Төрүөҕүттэн олордуохха сөп. Ото төрүөҕүттэн буолбакка, төрүөҕүттэн хин бир оҕо олорбот буоллаҕа. Хин бир люлька сытыан наада. Олор бии саагалы хин бир оҕо сытан айанныан наада, ол иһин ол. Онтон туох ирдэбиллээх буоларый? Манна холобура талыыга, ылыыга. Наһаа элбэх били маҕаһыҥҥа баран баран киһи хайаан хаалар дьэ хайдаҕа лабын диэн. А, то билигин ол оҥорон таһарааччылар атын туохтар элбэх. Бу мана атаҕар эми ууруллар туох бар буолааччы. Бу төбөтүн тугар бу манна дополнительный туох бар буолааччы. Били төбөтө туорутаары барбатын курдук. Ону туохтара, реминнere диэххэ курдара бу маннык үс туохтаах буолар. Бу уромна менин куд эбит. Менин аҕалларды димен. Атыңыры көрөбүн. Бу маннык холобура оҕо киирдэ. Уже билигин сиденьте ханна да барбат киһилетте. Сөп, оны ол тугуттан хим бир маҕаһыҥа тиийдэхтэринэ атыылааччылар хим бир хайыллар. Сүбэлээн береллер, баарын береллер, сүбэлээн береллер. Хорохтор буллаана маннык түспэт иин буолаллар ди. Ди. Оны бу маннык түһэр ордук ди. Олох олох кыра оҕо түһэр ордук. Онтон тун хыналах болар. Бу маннык боростойун болан чэпчэки оҕус болар. Аха, бу көрөччүбүт ыйытар. Массыынатын учуоттан устарыгар госуслуганан кыайан табыллыбатаха биссе. Оны чо ГАИга тиийэр дуо диэбиттэр. ГАИга тиийин сөп, туох туох живая очередь. Онон тиийин сөп. Субботаға. Ханнык күннерге тиийэхпин сөбүй диир. Субботаға быһылаҕа. Субботаға. Оннук этэ. Мин буллаҕына туохпун тугум аахан халбыта хэп срогум правам срогу уон халахан халлаҕа ди. Ону буллаҕына субботаға тиийиппер баалаах. Субботаға бар. Онно тыыннаах очерет этэ ди. Тиийэн баран ким да буоҕатан тиийэн бар түттэрэмис битим госуслугуйнан хайабатаан. Хеп аны буллаҕына дьэ билигин бу қар түһэрин кэтэспэххэ ди көлүөһэни хаһан олордалларын аадыный. Отон манна киһиттэн тутулуктаах холобура эрдэтинэ бу билигин халаамыт уже тымныйда, асыда халтараан им болу хотору. Ол иһин билиҥҥэттэн уларытар ордук. Тоҕо диэтэххэ хаар түспүтүн кэннэ уже холобура киһи түүн утуйар, асыда туббута хаар халтараан буолар, кыһы сайыҥҥы көлүөһэлээх баран иһэн онно манна холго түбэһиэн. Ол иһин онтон ол күн бараннар же туохтарын уларыталлар. Шиномонтажка. Онно очерет бөҕөтө буолар. Эрдэ олоруп бутурдук мен бар. Жаранан күндү көрөөччүлэр, убастабыллаах хуоппардар билигин бүгүн баран көлөһөҕөт туохутнулар эрине атыларытын кыһыңыга ото билигин эмиске хаар түстаҕына очерет булан ала ди. Онон очеретка спедиха туга. Оннук. Аха. Онтон же бу саҥа массыына ылбыт кэрэҥардар. Кэрэҥардар билигин элбэхтэр. Аха, же туох идденери холобура аптечкатыгар туох бар буолуохтааҕый. Аха. Отон хаҥа массыына ылбыт дьоҥҥо сүбэлиэм битэ. Холобура массыынаҕа уктаһы дьыллыахтаах аптечка, огнетушитель, баһаар умурорга уонна знак аварийной остановки. То есть били үс муннук били адьанан тохтоотоххуна еген ону массыынан кэннигэр туруораҕа. Уонна улаана суол нэһилиэк таһыгар холобура тахсан оҥосторгор еген маннык жилет надо. Хаян даҕаны дии. Хараҥаҕа көстөр курдук дии. Хараҥа көстөр курдук уонна бу туохтаах болар массыына уотун тэйитэр. Анал туохтаах болар. Чоҕуна били ыраахтан көстөр массыынаң уотау адьанын сөп хайын сөп ол иһин били аварийкаң үлэлиэн суоҕун сөп ол иһин. Оннук бар буолан надо. Маннык тинииппит көрөөччүбүт дорооболоровун правам ааспыта медосмотрун ыыппаттар диэбит тохтохторно штраф болорду диэбит. Билигин медосмотру барат дьоннор бараллар, уларытыы бара турар праваны. Ол иһин хайын сөп штрафтаныллар. Штрафтыыллар дии. Штрафтыыллар. Срога бүтүү буоллаҕына. Холобура бу Онон сэрэхтээх буолун бары медосмотргутун ааһын, оннуттан эппитим курдук субботаҕа тиийдэххинэ түргэн баҕат уларыталлар праваны. Мин соһор бүтүмэ. Аайам бүтүнэн уларытан Түргэн. Хабыс праваны. Өссө ыйытар. По снятию с учета у нас машина стоит, запрет на регистрацию есть, что делать теперь? Итиннэ быһаарсыахтарын наада ким запрет оҥорбутун. Олор в основном судебный приставта тураллар. Бу хаһаайын туох эрэ иэстээх буоллаҕына. Арест арест хайылар да. Это запрет на регистрационное действие деп тураллар. Олор иэстээх тутуохтаах буоллаҕына. Ону баран ол судебный пристав. Оччо хаһаайыны кытта баһасан надо хайдах. Это либо бэйэтин массыыната буоллаҕына бэйэтигэр туругу буолтун сөп. Судебный пристав кини бол массыына хаһаайына буоллаҕына ол тугун хайыр. Ограничение турар регистрация. Ону баран приставтарга баарсын. Очон массыына ылын иннинэ бартын бербек керехтәк булан ди. Бу массыынаны эрийенгинде. Аны маннык ди били суолга билигин оту бу куораппытыгар суолга ремонт бөҕөтө буола турар. Ону холобура били эрдэтинэ информация барар ду маннык холга тон иһин тахсар ди. Бу СМИ нөҥүө тахсар. Аха, уонна ити холобура быраабылалары гин эрдэтинэ бартын туруоран сүбэлэһэн бииргэ хайыр булахатчы. Били билбэххэлэр дьоннор дьэ баран хааллар, онатын быраабылалар турбут дьэ. Оны пробка бэ болан хаалар. Сол белелери тураллар, холобура хол ахабыллы ниннene сол белелерин тураран баран сабыллар. Оны олланы бии хоппадар бут улаханнык көрө хатаабаттар ол знак. Олор знак турар, бир Мин бир бэм ырылах итылахпын дем тох. Эти Аюнского бар ди. Он элбэх усаник бар. Холобура икки сплошной бар ди, линия ди. Он мин жибер барарынан булла ди. Хол Аюнского там баран мен бу студгородокка хаярынан мен икки сплошной болан эргиен барабын. О моста дикенен эргиен бармын келебин ди. Оны аны оңа турука хапту. Кирер гына бир полоса. Инна холобура тох мерин ылык хаби. Нәре динебин. Туох та мере ылыбат, холобура бәң суруян көрөккөн сөп, обычный это кихи быһыты. Гайыга хуриям да? Мерияга Мерияга хуриям надо. Ону хим бир быһаарсаллар. Тоҕо арыллыан баҕарарын холобура социальный объект бар да соқту де. Холобура массыына кииритэ тахсыыта төһөлбөҕүй де. Сорох сиддергенник холобура размеккататын болар. Или социально значимый объекттерга, либо туохта элбэх сылдьа. Көрөтчүбүт ыйытар. Зарубежный номерда масыанан сылдьыакка сөптө төһө өрдиэбит. Атын дойдулартан киирбиттери боллаҕына, ол дойдуттан кииллербит эрги сөп. Таможенный законно. Сбияха ыйты буа Ыйтыылар киирэллэр. Сөбүйдэ. Международный онна российскай диэн атын атын до диэбиттер правалары. Праваны сүтэрдэхэ хайда восстанови гынабын дииллэр. А международный диэн туһунан болар права российскайтан олагатын страницада хастаганы болар. Аныгы права нанда хай хаяпатта билин. Английский дуруктах болар ди. Английский латинскай буквалар болар. Ону хородо дойдуларга ылынбаттар. Аны баттар, международный гөбер народу. Сөп биһиги мактанабыт. Мактанабыт, оны үләгәр сетини багарабыт. Билигин биһиги күндө көрәчиләр кылгас тохтобулга барабыт. Ол канитен көс яппыт ханалар. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Көрчак шоу алтынны 2 күнүттен хас бәтин сәқсін кеһә 9 частан ытчат сергир, ытчат күтер беритин көрүн истин серген. Алтынны 15 күнігер көміс түгенден аттақ онлайн проекті күтебит. Бу купонарынан оньонофтара мотоцикл, снегоход, трактор, сентай, икки массына, коттедж, онна да атын 200 саналақ биристер. Көміс күн түгенін коттарыма. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу компаниятын саҕалаата. Алтынньы 10 күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетыгар бүгүн биэриини көрөҕүт дьэ биһиги биэриибит салҕанан баран иһэр. Ол курдук аан дойдуга саамай кыра массыына Германия дойдутугар баар эбит көрүөҕүн. Бу кып-кыра массыына аата Пил П биэһин диэн эбит. Немец худуоһунньуга бу массыына таһын Леон Левион уруһуйдаабыт. Бу массыына устата 1 метрдаах, туората 991 миллиметр эбит. Дьэ, онтон саамай улахан массыынаны хайыахха дии. Бу буллаҕына самосвал буолар. Ол аата Caterpillar 797 В диэн. Көрөн эрэ бу самосвал. Үрдүгэ 15 метрэ, туората 9 аҥаар метрэ. Ону таһынан самосвал ыйааһына самосвал булан 260 тоннаны ылар. 260 тонна, ханан көрүн, 260 тоннакин тиэнэр. Онтон самай түргэн массыына аата Hennessy Venom F5 диэн эбит. Кини буллаана тыһыынча 892 ат күүстээх, уоннаттан хаамай муҥутуур скороһа 483 километр барар бир часка. Оннуттан кини 100 километр түргэнник бу икки күндэ иһигэр түргэнник оборотун ылар. Дьэ курдук оттон аан дойдуга араас массыыналар бааллар, онтон дьэ бу биһиги массыыналарбыт уматыга бензина хох кыайан барбат буоллахтара дии. Онтон күн ахсын бензин заправкаланабыт. Дьон оттон заправкаланарга били бензини алҕас таҥаска тоҕон кэбиһиэххэ сөп, атах таҥаһыгар эмиэ тамалатан кэбиһиэххэ сөп. Тоҕон бистэххинэ ыта наһаа уһуннук иддэр дии. Ону биһиги маннык хүбэлиэтиби. Холобура таҥаска бензин уматык тоҕуннаҕына эһиги хайаан даҕаны илиигитинэн сууйар буолун. Стиральнай били сууйар массыынаҕа стиральныйга уктахытына дьэ ыта олох хас эмэ туох күнү быһаннык иҥэн хаалар хөп. Онон кытаатаҥҥыт оннук гына хатаан. Онтон бу дьэ бензин таҥаска тоҕуннаҕына хайдах тугу гыныахха сөбүй диэн сөп. Онон дьэ эмиэ тускутугар туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Онон була биһиги лимону лимону туһаналлар эбит бензиҥҥэ уматыгы. Ону холобура маннык тохтубут сирин ыламмыт маннык хотобут эбит тамалатан. Холобура тамалатабыт, эбэтэр маннык хотобут. Онно уура түһэбит, онтон эмиэ. Оччо бу хасса даҕаны оннук гынабыт. Оччоҕуна сыта холобура ааһар, уонна бензиммит пятната, иҥмит туга ааһар. Онно кэнтэн мылалаах уонна сууйан кэбиһэбит. Эбэтэр, эбэтэр, отон лимоммут суох буллаҕына туус барбытыгар хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ туус бар, тууһу эмиэ бензин тохтубут сиригэр тамалатабыт. Уонна эмиэ кыратык аала түһэбит. Ынчата түһэбит, кыратык таҥаспытын уунан, уонна дэ тууһу кута-кутабыт аалабыт. Оччоҕуна эмиэ бу иҥмит бээтинэбит уоннаттан сыта ааһар. Ону тэҥэ перекись водорода диэн оттон бу аптекаҕа эмиэ атыланар, сыаната эмиэ туох чэпчэки, удамыр, аха киһи били сумкатыгар укта сылдьан сөп. Онуттан бу ватнай дисканнан ыламмыт эмиэ кутан бараммыт хотуохпутун сөп. Дьэ бу курдук тэттик сүбэлэри эһиги эмиэ туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Биһиги биэрибит дьэ салгыы баран иһэр, ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр автоледиялар ассоциациялара диэн бар. Бу автоледиялар ассоциацияларын салайааччыта Лена Баишева буолар. Бу ассоциацияҕа түмсүүгэ 18 улуус барыта киирэр. Манна 500-тэн тахса кэрэҥ ардар киирэллэр хөп. Дьэ онно дьэ араас федеральнай республикатааҕы граннарга эмиэ киирсэннэр элбэх проегы суруйан кыайан тураллар. Дьэ бүгүн олортон биирдэстэрэ биһиэхэ Мэҥэ автоледи тан чилиэнэ Мэҥэ автоледи былырыын 15 сылын бэлиэтээбитэ. Айан хотун конкурс 2019 сыллааҕы кыайыылааҕа Мэҥэ леди автоклуб чилиэнэ 401 сыл ыстаастаах Антонина Петровна Федорова биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Антонина Петровна 401 сыл ыстаастаах оттон суоппар буоллаҕын дии. Массыына ыытаҕын. Аха, дьэ бу ассоциацияҕыт Мэҥэ Хаҥалас ассоциациятын туһунан. Биһиэнэ оттон Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ леди автоклуб дэнэр. Ити Лена Матвеевна салайар ассоциациятын иһинэн киирэр. Биһиги 2004 сыллаахха тэриллибиппит. Бу маны Саха сирин дьахталларын союһун председателэ Валентина Ивановна Кириллина биһигини итиннэ көҕүлээн уонна улууспут баһылыгын солбуйааччыта. Оччолорго оччолортон Иван Петрович Птицын этэ, кини үрдээҕин өйөөн биһиги манна тэриллэн, билигин республикаҕа куруук мероприятияларга барытыгар кыттар көхтөөх кулууп буолабыт. Номнуо 16 сыл ааспыт тэриллибитэ. Онтон бу төһө элбэх киһи киирэрий манна? Төһө элбэх киһини хабарый? Ата бастан тэриллэрбитигэр төрдүөйэ хатыбыт. Олох кыргыттар киилэхтэрин баҕарбаттар этэ. Онтон те билигин олох куруук сылдьыһар наар айанныыр отуттан тахсабыт. Постоянно сылдьааччылар. Бастаан тэриллэрбитигэр бу женсоветы кытта общественный кытта наар бииргэ үлэлиир этибит. Женсовет, алаас хотун хамсааһын диэн оччолорго хаҕаламмыта, соромньу. Илэр кытта бииргэ олох тэҥҥэ сылдьыһан үлэлиир этибит. Билигин буланыттан сүрүн сүрүнүн бу автоледиялар ассоциацияларын кыттан хибээстэһэн үлэлиибит. Араас тэрээһиннэригэр барытыгар кыттабыт, бэйэбит буллаҕына бу 15 сылбытынан автоориентирование диэн тэрийбиппит. Эти солон сүүрэн боллун диэммит. Ориентирование диэн атта бары билэбит, кыпылары көрдүүбүт, ханнары аһаҕас сиргэ онно манна кыпылары кистээн барынди. Онтон автоориентирование диэн дьонно ары бэйэк кардыларгар кыпылар бытыраах буолаллар. Ыраах буолаллар, онон дьэ манна массыынанан баран көрдүүбүт, ол кыпылбыт бар хиргэр тиийэбит, онтон массыынаттан түһэн аны тыанан, алааһынан ду ханнара кистэнэ сылдьары булан этиннэ үрдээх интириэһинэй этэ. Быйыл холобура биһиги проект соруйаммыт бу республиканскай ыытыахпыт диэммит бэлэмнээн олорбуппут. Онуттан бу дьаҥмыт аастаҕына тэрийиэхпит республикаҕа таһымнаах. Аха. Онтон дьэ Антонина Петровна саамай уһун айаннаабыт сиргит ханныгы эйиэнэ? Оттон мин клуб клубум члена Мария Леонидовна Уваровскаялын бу республиканскай пробегка международный диэн буолар Саха сирин тэн Саха сириттэн хомулламмыт Киргизияҕа барар сыппыт. Казахстан, Киргизия маршрутунан. Хас күндэ аяннаан тиийдигит? Сүрдээх ыраах сиргэ барар дьүккүтти. Адыната ыйы быһа хачыппыт. Этер ааха 12 хыланнара түгэр буола. Максим Кирович юбилейынан онно бараммыт кини үлэлээбит сирдэринэн архивка докуменнарын көрдөһөн дьонно хүрдээх интириэһинэйдик хачыппыт. Пробега нам автоледита Заболоцкая Анастасия салаян илдьэ Онна основной экипаж тек кругосветкалар диэн биһи билэбит Это Лена Баишева, Наталья Румянцева, Вера Константинова, этинник олох уже ааттаах суоллаах дьон кыттыта. Онна дьэ бу бары кэрэҥ ардар буллаххытчы ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ. Ону холобура дьэ бараргытыгар бэйэҕит эмиэ үгэстэрдээх буллаххытты. Туха сүбэлэргиттэн биһиэхэ баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр сүбэ. Сүбэ диэ. Онтон сүбэ, самое главное сүбэттэн айаҥҥа киһи бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү. Бэйэ-бэйэни бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү. Суол диэн суол, холобур эн мин кыайан кимиэхэ эрэ тугу эрэ оҥорон, массыынатын оҥорон көмөлөһөн биэрэр кыаҕым суох буоллаҕына баҕар хаатар туруосту, домкрат улассыахпын сөп буоллаҕа дии. Онон ачанан буолла хайаан да тохтоон, көмөлөһөн. Биһи итинник туора олох билбэт дьоннорбут көмөлөрүгэр элбэхтик тиксэн турабыт. Оннуттан айаммытыгар аны ыалдьыттыы, хоно, олох билбэт ыалларбытыгар игин сылдьан хонон бу Саха сиригэр, Саха дэриэбинэлэригэр эрэ буолбакка, эти Россияны биир гына айаннаан иһэммит нуучча дэриэбинэлэригэр, даже Киргизияҕа, Узбекистаҥҥа онно олох ыалларынан сылдьан онно наһаа үчүгэйдик көрсөллөр этэ. Онон билэр буоллун, билбэт буоллун куруук көмөлөсүһэ сылдьын диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Онто ону бу халтараан кэлбитинэн хэбээстэн бастакы халтарааҥҥа кытаатан тахсыман диэм этэ. Бастакы халтарааҥҥа кытаатан тахсыман. Онтон массыынабыт хайаан даҕаны бэлэм буолуохтаах, били кыһыҥҥы көлөһө диэн билигин баар. Ол хайаан даҕаны кэтиэххэ наада. Онно халтарытар диэн үөрэниэххэ наада халтарыйарга. Үөрэниэххэ наада, холобура сааһын ити өрүс мууһа чүөбэдик таҕыстаҕына массыына уоҕар, онно киирэн хатааһылаан бу халтарыйдаҕына маннык эрийдэхпинэ инник барар эбит диэн хатааһылаан киһи дьарыктаннаҕына халтарааҥҥа уруулгутун үөрэнэн. Сөп. Антонина Петровна махтал, уонна эйиэхэттэн эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, онтон Мэҥэ Леди автоклуб чилиэннэрэ элбэх оҕолоох ийэ Нюргияна Хлопкова уонна эмиэ элбэх оҕолоох ийэ Любовь Шеметова дьэ массыына көлүөһэтин уларытыыга видео ыстаныппыттара бу маны көрүөҕүн. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн бу дьүөгэбит массыынатын кыһыҥҥы айаҥҥа сөп түбэһэр гына бэлэмнээтибит. Түөрт көлүөһэтин төрдүөннэрин кыһыҥҥыга уларыттыбыт. Билигин алтынньы ый хаарбыт түспэккэ турар, кыһын кэлиэҕэ хаарбыт түһүөҕэ, оччотугар халтырыйбат туһугар биһиги аан бастатан кыһыҥҥы көлүөһэбитин кэтиэхпитин наада. Ол кэннэ дьүөгэбит массыынатын капотун арыйаммыт, иһинээҕи өтүтүн сылааһырдыахпытын наада. Тосуол кутан бэлэм тур сылдьар. Билигин арыыбытын бэрэбиэркэлиэтиэхпит. Арыыбыт өҥө хараҥа, киртийбит, уларытыах тустаахпыт. Ол кэнниттэн арыыбытын уларытан бараммыт, биһиги моторбут тоҥмотун туһугар бу хорук дьоннор пенофолунан хабааччылар. Онтон биһиги болдьоҕу ордоробут. Болдьоҕунан хабан бараммыт, аллараа түбүт массыынабыт аллараа түтэ халааска сыртын диэммит, бу маннык брезент таҥаһы ыламмыт, 2 метр курдук сөп буолар, аллараа түтүн бамперын аннытынан самореһынан анньыах туттарыахпыт манан киллэрэммит үөһээҥҥэ дылы. Ол кэнниттэн суолбутун көрөрбүтүгэр эбиһээт массыынабыт өстүөкүлэтэ хаарынан тымныынан бүрүдүбэтин гына иккис хос тааспытын сыһырыныахпыт, инники тааспытын уонна икки ойоҕосторбутун. Кыһыммыт тымныы, массыынабыт үчүгдүк сүүрүөн наада. Дьэ бу курдук Мэҥэ Леди автоклуб чилиэннэригэр Нюргияна Хлопковаҕа уонна Любовь Шеметоваҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьэ билигин Евгения студия соҕотоҕун хаалар, мин буоллаҕына камераны туппутунан куората кэрийэ барабын. Онон та билигин кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө киэһэнэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА саха хампаанньата. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы 10 күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн биэриини көрөҕүт. Онтон дьэ мин соведущийым Николай Бестинов дьэ куорат устун барда. Онон быһа сибээскэ холбонуоҕа. Онон биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Санатабын WhatsApp-пыт нөмерэ 894 279 22 62 нөмергэ бэйэҕит дьэ бу кыһыҥҥы кэмҥэ массыынаҕытын хайдах бэлэмнииргит туһунан ньымаларгытын ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ быһа эфиргэ эмиэ эрийэн тиийэн кэлиэххитин сөп 42 38 97 нүөмэргэ. Онтон дьэ биһи бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт массыынаны кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнээһин туһунан буолар. Онно дьэ тустаах сүбэлэри кэпсии-ипсии олоробут диэххэ, бу көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэлэрэ кыттыһаннар ити көрбүккэ курдук Мэҥэ Алдан автокулууп чилиэннэрэ биһиэхэ бэйэлэрэ устаныппыт видеоларын көрдүгүт. Онон тускутугар туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Аны билигин Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум главнай механига Сергей Юрьевич Харлампьев тустаах сүбэлэрин истиэҕин. Дьэ билигин биһиги бу Саха сиринээҕи автодорожнай техникумҥа кэллибит. Онно бу сүрүн механик Сергей Харлампьев биһиэхэ дьэ массыынаны кыһын хайдах бэлэмниир туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, туохтан халыйдый? Кыһын моторнай арыыны уларытыахха наада. Бу маннык арыы бу 10 В40 диэн вязкостаах кутулла сылдьар буоллаҕына 0 В40 диэн вязкостаах кутуохха сөп. Бу маннык арыы ордук тымныыга дылы хойдубат. Уонна минус 10 градуска дылы массыына чэпчэкитик хобуотунар буолар. Таһырдьа холобур стоянка турар буоллаххытына. Уонна улаана бу манна низкозамерзающие стеклоомывающее средство диэн бар, жидкость. Маны стеклоомывательга ага, уоннуор кутуохха сөп, оччоҕуна минус 30 градуска дылы туһаныахха сөп буолар стеклоомывательны. Оччоҕуна түннүкпүн ыстаран баран сууйа сылдьахпын сөп. Ага, холобур. Гынан баран оттон холобура тымныйдаҕына тоҥо аалар Тону, ага. Кыһын обычно стеклоомывательынан туттулаттар оччут тымныыларга. Вот, уонна бу манна антифриз бутарар, охлаждающая жидкость. Кыһын иннинэ система охлаждения промывайдыха надо. Уонна холобур ханнык эрэ причинанан уу кутуллуу буоллаҕына охлаждающая жидкоһын уларытыахха наада, антифриз кутуохха наада. Мотор тоҥон хаалбатын гына тымныыга. Дьэ, көлөһөбүдэ киириэххэ дии. Ханнык көлөһөнү талар ордугуй кыһын? Бу зимний шина турар. Летний шина массыынатыгар олоро сылдьар буоллаҕына манныгы олордуоххутун наада. Зимний шина шипованный буолуон сөп, эбэтэр шипыта суох эмиэ баар. Бу манна ойуулаах, хайа ойуулаах, уонна снежинкалаах. Уонна М плюс С диэн суруктаах. Бу аата зимняя шина. Маннык шина кыһын суолга ордук тирэхтээх буолар. Мууска, хаарга. Ото бу шипованный эбитти. Шипованный, эһэн аҕа шипованный ордуктуу эбитер шипыта хоқту. Манна дьон бэйэтэ хайдаҕы таларынан шипованная хоқтааны үчүгдүк тирэнэр. Главное, зимняя шина преимуществота резината сымнаҕас буолар, үчүгдүк тирэнэр. Шипованный шинаттан тут ордук тиэххэ Холур гололу түрдүөр хаар түспүт буоллаҕына шипованныйын ордук үчүгдүк тирэнэр. Халтараан холга дии? Халтараан солга, аха. Олус үчүгэй. Көрүнэрэ бу. Хас биирдии тугар бу тимирдэрдээх. Бу инне курдук. Анньылы сылдьар, онон бу гололедка дии. Муус муус холга дьэ үчүгэй буолар. Халтарыйбат. Дьэ мас наһаа киириэххэ дьэ мас көрдөрүөххэ. Блин, капотун арыйым. Бу манна бу маннык ойуулаах, бу уунан ыстырылыы ойуулаах Бачокка жидкость для стеклоомывателя кутуллар. Ти отут градус Ага. Уу кутулла сылдьар булаҕына кырдык минус градус буолла даҕаны тоҥ хаалар. Бэйэн туһамаппыт стеклоомывателинэн. Уонна уу кутулла сылдьар булаҕына даже бочок стеклоомывателя алдьаныан сөп. Уута мууһуран моторчуга эмиэ алдьаныан сөп. Эрдэ барытын хүкээн биһиэхэ наада дии. Ол иһин минус градус буола илигинэ уутун хүкээн кэһиэххэ наада. Оны эрдэттэн низкозамерзающая жидкость для стеклоомывателя кутуохха сөп. Так, бу онно бу расширительный бачок, система охлаждения. Инне антифриз кутулла сылдьар буолуохтаах. Антифриз тымныыга тоҥмот. Холобур, уу кутулла сылдьар буоллаҕына, тоҥон хаалар. Мотор иһэр бар уу, уонна даже мотор алдьаныан сөп. Ол иһин хайаан даҕаны а вдруг уу кутулла сылдьар буоллаҕына, антифриз кутуохха наада. Система охлаждения. Онно аккумулятор состояниетин эмиэ бэрэбиэркэлиэххэ наада. Таһыгар туох да бу корпуһугар үллүү суох буолуохтаах. Аккумулятор в среднем 4 сыл курдук. 4 сыл буола олортон иһэ наада дии. Тоҕо өр өр дьаһаттахха хайаалар. Дьэ олоро сылдьар булаалар. Аккумулятор аха эргирдэҕинэ олоро сылдьар булар. Даже эһи күн аайы даҕаны массыынатын туттар буоллаххытына бүгүн киэһэ айаннаан кэллигит диэҕитигэр онтон хасыһан сырда уже хоботтанымын сөп. Ол уже аккумулятор ылбыккыт ыраапыт буоллаҕына инсуланнараат түр уже эргэрбит диэн көрдөрөр. Ону аккумуляторы особенно кыһын иннигэр уларытыахха наада. Типа аккумулятордары иттэрэр тохтор бааллар дии. Ол оннук ким биир көмөлөспөт дии. Тымныыга особенно олорор аккумулятор. Емкоһа кыччаан хаалар. Оннук аккумулятор лучше хаҥа уларытыахха наада. Сөп. Өссө тугу улардыахха сөбүй кыһын иннинэ? Мотор арыыта буманан кутуллар. Бэҕэт сытаан мотор арыытын уларыппат буоллаххытына лучше сервиска обращайся гыныахха наада. Квалифицированный специалисттар уларыталларын гына. Онтон ти туохпут моторбутун ти суорҕанынан хабаллар дии өссө булан аллараа түтүөрми сабаллар мотордарын сабаллар хайдах хүбэлигини Мотор үөһэттин сабаллар утеплителинэн. Ол утеплитель булааны умайбат буолан наада. Олор туомит пенофол ыйын курдугу тэлгээтэххитинэ нукайгыт умайан тахсыан сөп. Уонна бу аккумулятор клеммаларын замыкайдын пенофол Туох материаллар дугуй? Ол иһин специальный автоодеяло диэн бар. Ол нугу тэлгиэххэ наада. Оннук маҕаһыыннарга атыланар диэн. Оннук автоодеялалаах буллаҕына массыына холуур таһырдьа минус 10 градус кырлы таһырдьа турар буллахытына быдан өр ылааһын тутар. Хас эмит час. Вот ол оннукка үчүгэй автоодеяло. Уонна таһырдьа минус сүүрбэттэн иин тымныы буоллаҕына бу решетка радиатора диэни обязательно бөлүөххэ наада. Обычно маны пенофолунан бөлүллэр, изолентанан туттаран кээһэллэр. Уонна бу бамперга бар бу хайаҕаһын эмиэ бөлүөххэ наада. Тоҕо диэтэргин тымныыга, улахан тымныыга мотор аһара сойор. Аһаҕас сырыттаҕына бу. Ото бириһиэнинэн хайыллар дии маннык. Манталан барны аннытынан. Брезенинэн эмиэ бөлүөххэ сөп. Главное, тыалы курдарбат материал буолун. Самое главное ол. Хорохтор хордуон иин угаллар дии манна. Хордуон эмиэ туһалыыр, аха. Кыра тымныыларга. Сөп сөп. Учана Уонна аннын брезенинэн тардыахха сөп. Ыраах айанныыр киһиэхэ особенно надо. Подушка двигателя диэн резиновый материалтан оҥоһуллар. Ол тоҥон хаалар. Сцепление тоҥуон сөп. Ол тоҥмотун гына брезенинэн аннын таттаххына ордук халааһын тутар буолар. Онтон туохпутун, үстүөкүлэбитин, туохтарбытын хайдах хайыыбытый, көмүскүүбүтүй? Ити холобура, ыраах айаҥҥа барар буоллаха хайаалар дии, маннык трассаҕа барыта кырыраалар дии. Аха, ол ол кырырар буоллаҕына салонный фильтр кэттиибиттэн буолуон сөп. Салонный фильтр кэттийдэҕинэ салон иһэр вентиляцията мөлтүүр. Ол иһин булаҕына салон иһэр сиик мустан түннүк ордук кырыарар тымныыга. Вот, ол иһин кыһын иннинэ салоны фильтр эмиэ уларытыахха наада. Ото хос таас? То олох тымныыларга хос таас иллэххэ өссө үчүгэй буолар. Лобовой стеклага или ха постага. Ачана бугатыннан кырар бап болар. Онон боковой стеклерге уна хорожон пет дем пленканы пет ден аныгы туохтар ди. Ото бу куорат иһигэр хеддерге уханна туох буолуо хостас ди. Хостаха да хох дьэ. Чөйдүк фильтрин астасынан. Главное салоны фильтрин бар ханады. Топ вентиляция шүдөлерин. Ыраах айанга барар буоллаха ди. Надо булу да хостас ди. Ыраах айанга айнырдынырга хостас надо. Олор минус 30, минус 4 градус көйдү. Оны би кыһымыт ураты ди. Ураты болен бэлэм булуха надо. Оны де Сергей Нихов мактанабыт. Оны сопардарга бен сүбелерин багана. Масынатын шөйлік көріне әдең, вовремя техобслуживание ыытың, көрілдер кемегер, солға аджанан турбак кына, оны шөйлік айны хиддергіне. Сөп, Сергей мақтанабыт, оны оттан үләғар сетейіне бағарабыт. Бу курдук Жакускайдағы автодорожный техникум главный механика Сергей Юрьевич Харлампьев биһиэхэ тустаах сүбэлэрин иһиттибит, онно туһаныахпыт диэн эрэнэбит. Онтон дьэ көрөөччүлэрбит биһиэхэ суруйаллар. Бүгүн передачаны наһаа сөбүлээн көрөбүн, бүгүҥҥү темаҕыт олус наадалаах буолла. Как раз наадалааҕы биллим, иһиттим диир. Николай Александрович Жирков кэпсээбититтэн эмиэ элбэҕи биллим. Өссө да ситиһиилээх үлэни саҥа интэриэһинэй биэриилэри күүтэбин диэн көрөөччүбүт ыытар. Ону тэҥэ Бүлүүттэн Айсен диэн көрөөччүбүт суруйар, дьэ бу минус 3 градуска көлүөһэ тоҥор, онон хайаан даҕаны бу сайыҥҥы көлүөһэҕитин бу өрөбүллэргэ уларытын диэн сүбэтин ыытар. Ону тэҥэ бу биир көрөөччүбүт эмиэ ыытар. Холобура тиэ хаар туох диэбитий? Аха, хаар тоҥон хаар били түннүк кырыарар сүөкүлэ. Онно холобура хассыныгар сыстыбатын гына массынаны сойутуохха сөп диэн эмиэ салон иһин сойутуохха сөп диэн эмиэ бэйэтин сүбэтин ыытар. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит снималаргытын, сүбэлэргитин 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ ыытын диэн ыытыаххыт диэн эрэнэбит. Онтон биһиги бэһэҕэ алтынньы ахсыс күнүгэр Саха телевидениета төрүттэммит күнэ буолар. Дьэ бу күнү көрсө Саха Республикатын олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар биһиги Саха национальнай көрдөрөр компаниябыт анал таһаарыы таһаарда. Дьэ бу мобильнай сыһыары көрдөрүөххэйин көрөөччүлэрбитигэр ханнык баҕар телефоҥҥа эһиги скачайдаан ылаҕыт. Бу манна эһиги тутатына холобура бу киирэҥҥит холобура бу биэриини көрүөххүтүн сөп. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит эмиэ элбэхтэ суруйаллар. Бу бүгүн биэриини үлэбитигэр баран үлэбитигэр барар кэммит үлэбитигэр баран хаалабыт диэн, ону дьэ бу маннык приложениены эһиги туттаҥҥыт үлэҕитигэр эмиэ көрө олоруоххутун сөп. Маны тэҥэ программалар киирэллэр, сериаллар эһиги сөбүлүүр сахалыы сериалларгыт барыта манна бааллар сериятынан холобура холбоон көрдөрүөххэйиҥ. Бу былырыын буолбут киинэ күүдээринэ күүрээн. Манна барыта серияннан, бу маннык 16 серияннан барыта киирэр. Онон олус туһалаах сыһыар, онон туһаныаххыт диэн эрэнэбит. Онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө киэһэнэн, Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ 9 чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Самый лучший магазин, да еще и не один. На качество акцент. Светофор. Магазин низких цен. Көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн биэриини көрөҕүт биһи бүгүн кэпсэтэр темабыт кыһыҥҥыгы кыһыҥҥы кэмҥэ массыынабытын хайдах көрүнэбитий бэлэмниибитий диэн буолар. Дьэ ол курдук салҕыы баран иһэбит суоппар идэтиттэн күннэтэ элбэх сыраны уонна эппиэтинэһи эрэйэр уустук үлэ буолар буоллаҕа дии. Ол курдук дьэ ыраах айаҥҥа сылдьар Уус Алдантан төрүттээх Александр Сивцев Сивцевы кытары мин биир идэлээҕим Николай Бестинов көрсөн кэпсэттэ. Ол туһунан көрүөҕүн. Дьэрэ билигин биһиги чодончо сыл хоппорунан үлэлии сылдьар, ыраах айаҥҥа сылдьар Александр Сивцевы кытта кэпсэтэбит. Дьэ кинилэр билигин сотору кэминэн ыраах айаҥҥа эмиэ турунаары сылдьаллар. Александр, дорообо. Дорообо. Бэйэҥ туһунан кэпсээ эрэ. Хас сылтан бу хоппорунан үлэлиигиний, ыраах айаҥҥа сылдьаҕыный? Мин бу 12 сылтала илиибин араарбакка хоппорда сылдьабын сытыр хаҕаттан, эдэр сылдьан армияҕа эмиэ службалыы сылдьаммын Средняя Азияҕа эмиэ автомобильнай рота службалаабытым, онтон кэлэн манна Дьокуускайга 13 автоколонна хоппорунан үлэлии сылдьан ыал буоламмын Горнай улууһугар олохсуйа барбытым. Бэйэм төрдүм Уус Алдан Түүлээх диэн хаамай уһук дэриэбинэттэн төрүттээхпин. Онно 79 сылтан 12 сылга суоттус бутуутугар үөрэнэммин суоппар идэтин баһылааммын. Онтон быһа хопарды Онтон онтон ыла 12 сылтала хопарды Дьэ, ханна бу хаһыс масынан буоларый? Масынан туһунан кэпсиэххэ эрэ. Мин бэйэм СССР эстиитин кэнниттэн 92 сыллаахха, 1992 сыллаахха чааһына барбытым. Ол онтон ыла жил сүүс фирмасынаттан саҕаламмын бу 92 сылтан ыла уже бу баччааҥылы араас айаннары барытын айаннаан кэллэҕим дии. Бастаабыта бэттэх бэтэрээ улуустарга чох таһыытыгар сылдьыбытым, бэйэбит дойдубутугар Горнай улууһугар. Онтон 1998 сылтан ыла хотугу улуустарга уже тиксии анаабыр өттүгэр уже суол-суох бириэмэлэри ыраах баар оройуоннарга, дэриэбинэлэргэ продуктаны, материалы таһарынан дьарыктаммытым. Ото бу масына хаһан ылбыккыный? Бу массыынаны 5 сыл буолла. 5 сыл буолла дии. 5 сыл, 4 зимнигэ аастым. Отон бу маннык массыына хаҥатык оҕус массыына ыллахан хас сыл буола улартаҕын эн? Онтон мин олох наар саҥаны ылбатаҕым. Бу буоллар эмиэ туохтарта ылбытым. Чурапчыларта ылбытым. Чурапчылар 5 сыл сүүрдүбүттэр этэ. Бу 2010 сыллаах массыына. А так бу Сила Сибири үлэлээбит массыына, москвичтар массыыналара. Очаннар бу российскай массыыналары ылаҕын диye. Бэйэн. Атан биһи аҕаттан уже эдэр эдэхпититтэн уже российскай массыына үлэлээбит дьон буолла. Ханна хаам ырааппыта ханна ханнык улуустарга сылдьыбыккыный? Хаам ырааппыта Тиксигэ сылдьыбытым, Анаабырга сылдьыбытым, Усуйаананан сылдьыталаабытым. Абый момент. Дьэ, ону кэпсиэххэ эрэ. Дьэ, бу ыраах айаҥҥа бараҕын. Холобур, Тиксигэ баран иһэҥҥин түн бир напарниктаах буоллаҕын. Дьэ, хайдах төһөлүү чаас ыытаҕытый? Табы напарник буола. Холобура, бар билиҥҥи даҕаны эдэр ыччаттар мен напарниктаах дьаллар бары, потому что син бир хамнас төлөһөн дьабыт. Бу быһыытынан үлэһиттэр. Көтүрүөххэ эрэ. Напарнигын ханна баарый? Алексей, кэлин. Бу дьалла. Кыбыстылан кэлин. Кэпсээн эрэ, бэйэҕит туһунан. Хас сыл үлэлиигитий? Мин Михаил диэммин 15 сыл үлэлээтим уопсайынан. Уонна таһака эрин барытын кэрийдим почти. Үлэлээбитим ырааттан он. Эн? Алексей диэммин. Капитонов. Капитонов. Үлэлээбитим мин ыраатта. Хуопардаабытым тоҕуон бииртэн ыла. Тоҕуон бииртэн дии. Тоҕуон бииртэн. Отучча сыл буолбут. Отучча сыл буолбут дии. Аха. Сөп. Оччоҕуна эһи хастыы чаас буола-буола уларытаҕытый уруулгутун? Допустим, хасыарда 5 саҕана түүн айаннаан иһэммит, это хасыарда туран бараммыт, аһаан сиэн чаас курдук бэлэмнэнэн баран, бииргэ киэр айаннааччыбыт. Холобура мин соҕотоҕун айанныыбын, онтон кырдык арассыйанан кэпсэтэммит, тохтооммут, холобура колоннанан тохтооммут эбиэттиибит. Чаас курдук уонна дальше иккис киһим олорор. Ол бириэмэҕэ холобур спальникка. Масынан көдүрүөххэ эрэ. Масынан көрүөххэ. Үрдүк баҕайа бит тахсарга. А бу видеоҕа машина. Иһирдьэ киирэн олоруохум да. Иһирдьэ киирэн олоробут да. Да. Дьэр Александр масынаҕын кэпсээ эрэ. Бу манна утуйаҕыт дии? Бу спальникка утуйабыт. Айаннар киһи утуйар. Онтон буола холобур, допустим, мин айанныыр буоллах айанныыбын. Онтон бу айаннаан иһэммит ханна эмэ алдьаныы уолаттар бу кэннибитигэр дүннүбүтүгэр даҕаны подъемнарга таххан муҥурдахтарына бу Арассыйа көмөтүнэн Арассыйа көмөтүнэн туохтуубут. Сибээстэһэммит тохтоо дииллэр. Онно дьэ сосуһуу иҥин бөҕө буолар. Оча хаһы буолан айанныгытый? Холобура, Хас массыына буолан? Үктүгэр холобура айаҥҥа турар үс игин массыына буолан айаннаах. Бииргэ айанныгыт. 200 массыына буолан. Очоҕуна адьаннаххытына бэйэ-бэйэ көмөлөһөҕө буолаа дии. Көмөлөһөбүт аа. Уонна холобура Арассыйа дьаха көмөлөһөр буол биһиэхэ. Уонна холобура улахан перевалларга интахар буоллахпытына алларааттан холобура сибээстэһэбит. Холобура тохтус 14 каналга холбоон сибээстэһэн бараммыт холобура үөһэ үөһэттэн түһэн иһэр массыына түһэн иһэр массыына кармашкаҕа астаран туораан биэрэр. Оттон билигин буоллана өрүс бу тоҥуута эми билиме буоллана сүтүрэҕэ буоллаҕа дии хайдах үллигити онно? Тонну бу заказчиктары кытта хайдах договор түһэрсэрбитинэн ардыар олор үлэ суох буолаалар, ардыар буолар олор былдьаһыы курдук буолар. Ол иһин буолар отон билигин холобур бу паромҥа уочарат баар. Кыра уонна анараатах сүөкэниибитигэр эмиэ кыра уочарат баар буолун төннөн кэлэн. Бу кыра бэтэрээҥҥи улуустарга Амма, Чурапчы өттүгэр биир балтараа хукканы иһин биир үтэрэбит. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ эрэ. Дьиэ кэргэним туһунан эттэхпинэ оттон олоҕум аргыһа Антонина Михайловна диэн горнай кыыһа. Кинини 36 сыл ыал буолан олордубут. Үс оҕолоохпут. Оҕолорбут улахаттар. Улахан уолум Бэйэм туйахпын хатаран эмэ хуоппар. Эмэ хуоппар дии. Эмэ хуоппар. Эйиҥҥит айаҥҥа сылдьыбат да? Айаҥҥа сылдьар, билим бэйэтэ бэйэтэ массыыналаах. Эмиэ улахан массыыналаах да? Улахан массыыналаах. Олох кырдьык туйахын хатаран эрэр. Тугунна иһин биир бу тэҥҥэ айаннаабыт это биир гаражка турабы. Наһаа үчүгэй эбит. Биэс оҕолоох уонна кыыһым эмиэ манна куоракка үлэлии эмиэ. Уопсай алта иһиннээхпит, иһиннэрдээхпит. Наһаа үчүгэй. Кэргэним буолла үйэтин тухары детсад үлэһитэ. Дьэр антан бу чөтөнчө сылы быһа этэргэ уруулга олордоҕун дии. Маны ыраах айаҥҥа сылдьаҕын, оннуттан тугун сөбүлүүгүнүй деп идэҕэр? Идэбэр диэнтэн этэргэ мен ол сызыр хаҕыттан этэргэ үөрэҕи улаханнык ылымматах буоламмын да хайдах ахсыс кылаас кэнниттэн туохха суоттус бүтүгүтүгэр үөрэнэн үс сыллаах бүтэн 82 сылталла буопардыыбыт. Уонна олар ата үлэбин конечно сөбүлээтим. Сөбүлээмин даҕаны аны кэлэммин саарбыт киһигэ туох диэхпиний үлэ син биир уже пенсия айын тахыбыт киһибитинэн уже Хим бир ахтан ахтан кэлэ тураамы. Өр өр не дииллэр ди өр хопардаабыт киһи хим бир дьиэтигэр хэтэн хим бир айанын ахтар дил хуолун ди. Оннук баа Билин даҕаны 10 сыл баас онтон тахар үлэлиир ханалар. Отон биир идэлээхтэргэр де эмиэ хопардарга туу баҕанан этин этэй. Дэ билигин биир идэлээхтэр бэйэм үөлээн ахтарбыттан баҕарыам этэ. Бу кэлэн иһэр бу ыйга буолаары турар. Россия автомобильный транспорт күнүнэн эҕэрдэлиибин барыларыгар. Күөх оту, олохторугар-дьаһахтарыгар дьолу, куруук үөрүүнү. Александр, оттон билигин туу тиэнэн бараҕатый? Ханна ханнык улууска баран араҕатый? Бу энерголес тиэнэбит, тиэнэ сылдьабыт. Бу буолла бу биир дойдулаахпыт эмиэ Горнай улууһун уола, эдэр уол, 15 сыл хуопардаабыт уол Алексей Михаил диэн. Чурапчыга баран иһэбит. Чурапчыга дии. Мин бу уочаракка турабын. Чэ, Александр, эйиэхэ ситиһиилээх үлэни, оннуттан Чурапчыга этэҥҥэ тиийин, эйиэхэ хымнаҕас айаны, көнө хуолу баҕарабыт. Махтал. Курдук мин биир идэлээҕим Николай Бестинов ыраах айаҥҥа айанныыр суоппар Александр Сивцевтэн ирэ-хоро кэпсэттэ. Аны билигин биһиги быһа сибээскэ Ньурба улууһуттан төрүттээх 45 сыл Бу ыраах айаҥҥа суоппардаабыт Владимир Егорович Романовы кытта быһа сибээскэ тахсабыт. Владимир Егорович, үтүө күннэн. Здороволорун. Аха, дьэ Владимир Егорович, бу суоппар идэтинэн дьэ хайдах баһылаабыккыный бу туһунан? Оттон суоппар идэтин мин холобура оҕо эрдэхпиттэн ханааммын кыра массыынанан оонньуу этим. Аҕыс кылааһы бүтэрэн бараммын, автошколаҕа кэлэммин биэс ыйдаах куурсу бүтэрэммин, оттон биэс сыллаахтан ноябрьга суоппар идэтин баһылааммын, күн бүгүҥҥэ Аха. Аха, сибээспит тохтоон хаалла. Аха, дьэ бу курдук биһиэхэ истэбит, аха. Большой Мииннэй Ленскэй өттүгэр сылдьар этибит. Билигин оттон бу хойу сестен чааһынай массыыналанаммын ыраах айаҥҥа Анаабырынан, Магаданынан, Новосибирскайынан, Орто Халыманнан күн бүгүҥҥү дылы ыраах айаҥҥа айанныы сылдьабын. Аха. Дьэ, Владимир Егорович, эн массыынан марката ханныгый? Оттон бэйэм баһылаабыт массыыналарым КамАЗтан Вольвоҕа хаҕалаабытым. Онтон билигин бу ыраах айаҥҥа хоту оройуоҥҥа сылдьар буоламмын бөдьүссэй КамАЗтаахпын. Уола тибии таан буолар, кыһын тымныы 57 градус, Онон сибээстээн бөдүүсэ массыына сылдьар буолан, оннук массыыналанаммын эйэ-дэмнээхтик этэҥҥэ бу тугунан айаннааммын сылдьабын. Аха. Дьэ, Владимир Егорович, эн бу уһун айаҥҥа айанныыр хуоппар буоларын быһыытынан дьэ туох сүбэни биэриэҥ этэй бу хуоппардарга, эдэр хуоппардарга, опыттаах хуоппар буоларын быһыытынан? Сүбэҥ. Оттон иһин биир киһи билэрин курдук ыраах айаҥҥа барыаҥ иннигэр массыынаҕын кыһыҥҥы кэмҥэ көрүнэргэ учупляйдыгын. Ходовой чааһыттан буоллаҕына мастаан көлүөһэҥ тоҥмотугар үчүгэй эрэһиинэни арыыҥ тоҥмотугар тоҥмот арыылары уларытаҕын уонна сэрэххэ диэҥҥин туох баарын холоро хаппаас чааскын бородууктаҕын, сэлээркэҕин тоҥмотун диэн учупляйдаан подогреватель оҥостон киһи бары оннук сылдьар уонна ото этиэм этэ холобура биир ыраах айаҥҥа араас бары буолар инньэ гынаҥын онно хөп түбэһиннэрэҥин холобура сыбааталанаҕын даҕаны холобура арааһынай түгэннэргэ көлүөһэ даҕаны алдьанар онон барытын илдьэ сылдьан аара суолга бэйэбит уларытабыт эрэ. Аха. Онтон дьэ бу кыһыҥҥы кэмҥэ хайдах сылдьааччыгын? Эн напарниктааххын дуу айаҥҥар? Оттон мин иһин биир айан уоппар киһи быһыытынан суолга иһин биир байыры тэҥҥэ айанныбыт. Холобура атын даҕаны оройуон дьонноро бэйэм даҕаны кытта холобура иһин биир аргыстаах, аргыстаах массыыналар баар буолаллар. Инньэ гынаммыт бары бэйэ-бэйэбитин билсэр-көстөр буоламмыт иһин биир суотабай даҕаны сибээһинэн ким хаһан барарын ыйыталаһан билсиһэ турабыт. Атаак даҕаны холобура иһин биир суолга аргыстар көстөллөр. Хэп. Уонна дьэ бу оттон хуоппардар күннэрэ дьэ бу алтынньы ыйга буолаары турар эн дьэ биир идэлээхтэргэр баҕа санаа. Отой кылгастык. Оттон мин баҕа санаам диэн этэҥҥэ доруобай буоллуннар, ыраах айаҥҥа сылдьааччылар оттон син биир бэйэ-бэйэлэрин билсиһэн доруобай буоламмыт этэҥҥэ сылдьарбыт ол биһиэхэ наадалаах буоллаҕа. Дьэ, махтал, айаҥҥыт аргыстаах, суолгут доҕордоох буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Дьэ, ити курдук биһиэхэ бу 45 сыл опыттаах суоппар Владимир Егорович Романов быһа сибээскэ тахса сырытта. Билигин аны кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө киһилэр Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ 9 чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргэн. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн-проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор, сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куоттарыма. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА саха хампаанньата. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги бүгүн биэриини көрөҕүт ол курдук дьэ көрөөччүлэрбит суруйаллар. Ньурба улууһун Хорулу нэһилиэгин почтатын үлэһиттэрин эҕэрдэлиибит диэн бүгүн алтынньы тохсус күнүгэр почта үлэһиттэрин күнүн биһиги компаниябыт аатыттан эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт почта үлэһиттэригэр. Онно өссө биир WhatsApp иити киирбит дьэ убайбын көрөммүн эфиргэ тахсыбытын көрөммүн эҕэрдэлиибин диэбит ситиһиилэри баҕарабын балтын Лариса диэн. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги массыыналарбытын оттон күннэтэ сууйа сото ыраастык тута сылдьар Болохтаахпыт, онтон киэргэтэргэ эмиэ оттон бэйэлэрэ араас ньымалары тутталлар эбит. Ол курдук оттон бу сахалыы олбох массыынаҕа олбох тикпит Саха Республикатын народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар. Үтүө күнүнэн, Зоя Петровна. Зоя Петровна, истэҕин миигин? Үтүө күнүнэн саха телевидениетин истээччилэр истэтиэ. Көрөөччүлэр истээччилэр. Дьэ Зоя Петровна бэйэн наһаа үчүгэй олбох оҥорбуккун. Аны көрдөрүөҕүн эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Баһалыста видеоны режиссер. Аха көрүҥ бу. Дьэ бу туһунан. Аха, Зоя Петровна, дьэ хаһан тикпиккини, кимиэхэ анаан тикпиккини бу туһунан биһиэхэ баһаалыста кэпсээ. Аха. Итириттэн аан маҥнай ити Балдар уус кинигэтиттэн ылбытын Күлэх Өлөксөй Чычымах нэһилиэгин олохтоохторо ыраах айаннарыгар ити чаппараагы, итинник чаппараагы тигэн ыыппыттар эбит. Оттон массыына буоллаҕына Аха, истэбин массыына диэн биилэр бэгэлэ биилэр бэгэтэ буоллаҕа дии. Онон Итини мин улахан сиэммэр Федотка анаан тикпитим. Пандемия кэмигэр карантиҥҥа олороммун. Аха, дьэ бу туох материалтан тиктигиний, төһө бириэмэни ылла? Биллэн турар, бастакы холонуу. Ити дьэ уустук Уустук. Тоҕо диэтэххэ ити кыбытыы тыйыгынан тигии буолбута икки ый тикпитим. Оттон холобура итини көннөрү дьоннор бу маннык массыынанан да тигиэхтэрин сөп диэн бу маннык э. Өскөтүн баҕарар буоллаххына бу сукуна. Эп. Сукунаннан. Хэп. Аха, уонна дьэ бу холобура бэйэлэрэ хаһаайкалар өҥнөрүн дьүөрэлээн бэйэлэрэ талар буоллахтара дии. Оннук аха. Оннук аха. Аха. Дьэ ити курдук биһиэхэ Оннук буоллаҕа. Аха. Көрүүлээх. Оннук туспа көрүүлээх. Дьэ Түгэнинэн туһанан бу телевидение биэнсийэттэн ылына эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Махтал. Уонна аан бастакы дьону көрдөрүөхпүн баҕарабын бу Федот Федотович Потапов аан бастакы бу телевидение көстүүтэ. Уонна кини кэргэнэ бу Дарья Алексеевна Ларионова. Историческай хаартыскалар. Түөрт оҕотун ийэтэ Саргылана, Надежда, Николай, Елизавета. Оттон билигин ити Елизавета кыра уол, улахан уолугар тиктибит чаппарааҕы. Ээ тугу? Олбоҕу. Хэп. Аха. Чэ, махтал Зоя Петровна. Аха, Зоя Петровна. Онон да Аха. Дьэ бу курдук биһиэхэ Зоя Петровна Саха Республикатын народнай артыыһа быһа сибээскэ тахсан дьэ бу сиэнигэр Федотка сахалыы наһаа үчүгэй бу массыынаҕа олбох тикпит. Онон дьэ хаһаайкалар эһиги эмиэ бу кэргэттэргитигэр маннык сахалыы быһыылаах массыынаҕа олбохтору тигиэххитин сөп. Дьэ аны билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ быһа сибээскэ мин биир идэлээҕим Николай Бестинов тахсыаҕа. Эрэ? Аха, Николай, истэҕин миигин? Санатыахха, күндү көрөөччүлэрбит 894 279 22 612 нүөмэргэ батсааппытыгар биһиэхэ эрийиэххитин сөп. Батсаапка хайдах дьэ бу кыһыҥҥы кэмҥэ массыынаҕытын көрөҕүтүй, истэҕитий, ол туһунан ыытыаххытын сөп. Дьэрэ, Николай, сибээскэ баар? Истэбит, Николай? А, Евгения, тиийдибит, сибээспит үчүгэй да? Мин иннибэр Арктика суоллара тэрилтэ генеральный директор бастакы солбуйааччы Николай Николаевич Попов турар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэрэ, бу Арктика суоллара тэрилтэ туһунан кэпсээ эрэ. Бу биһи тэрилтэбит 2015 сылаахха тэриллибитэ. Бастаан тэриллэрбитигэр биһиэхэ үс аҥаар тыһыынчаттан тахса километры биэрбиттэрэ. Билигин быйылгы ыһылга номнуо алта аҥаар тыһыынча километры көрөбүт, уопсайа. Ханна ханнык улуустары? Ити ини этэр булахана хотугу улуустар, тоҕус хотугу улуус, Эбээн Бытантай, Дьааҥы, Уус-Яна, Аллайыаха, Абый, Муома, Үөһээ Халыма, Орто Халыма, уонна Аллараа Халыма. Ити суолларбытын, ити суолларбытын барытын биир көнөҕө уурдахпытына, бэйэне Дьокуускай куораттан Москва куоракка дылы тиийэ суол болор буолар. Улахан авиа көрөн олорор эбиккит дии? Оннук курдук буолар. Билигин техника өттүнэн бэлэм хайдаҕый? Техника өттүнэн быйыл кэпсиир буоллаххытына, хыллата биһи техника ылабыт, правительство уонна Министерство транспорта и дорожного хозяйства көмөтүнэн быйыл 30 техниканы ыллыбыт. Осая 200-тан тахса мөлүйүөҥҥэ. Осай техникабыт бүгүҥҥү туругунан 204 техника болар. Онтон быйылгы бу кыһыҥҥы суол хайдах буолара сабаҕаланарый? Ону үөрэтэн көрөҕүт дуо? Аты бу бэҕэт көрөргө курдук быйылгы күһүммүт наһаа халаас буолла. Бу алтынньы ортото буолла, уже хаарбыт да суох, сир тоҥорор эрик. Бу гидромет сабаҕалыырынан быйыл кыһын осуна сылаас буолуо дииллэр. Онно биһи тун туох ону хайабаппыт, хем биир бэлэмнэнэбит, билин барытын техникабытын бэлэмнии дьобу дьоммутун дьоммут бары үлэлэрэ отпускаттан тахсанна билин уже техника бэлэмнээһинэ бара турар. Биһи билин бэлэммит кыһыҥҥы суолу оҥорорго. Кыһыҥҥы суолу бэлэмниигэ туох үлэ барар билигин? Хаамый чулан тугу гына үлэлииден? Хаамый бу хайын биһи туохтарга өрүстэргэ, күөллэргэ киириилэри туохтары съезтары оҥордубут. Мотопомпанан ыстыбыт, онно онно сухопутнай автозимниктарга тракторынан баран үлэлээн кэллибит баһайын. Баһайыны баар. Билигин була билин техника ремонун үлэтэ бара турар. Онна онна билин бу алтынньы, этинньи ыйдарга бу суолу обследование буолуохтаах. Ото сүрдээх элбэх техника үлэлиир буолуохтаах. Ону улахан кыһыҥҥы өттүтүгэр туруорарга иһин бир гараж наада. Ол гараж чааһыгар үлэ хайдах барарый? Ити гараж чааһын кэпсиир буоллахха биһиэхэ сыллата гараж тутабыт. Быйыл буоллаҕына биһи үс гараһа тута сылдьабыт. Ону кэпсиир буоллахха Муома улууһугар Сасыр Сасыр дэриэбинэтигэр, Бэрхайан улууһугар Сайдыы дэриэбинэтигэр уонна Среднеколымскайга Среднеколымскай куоратыгар гараж тута сылдьабыт. Атын улуустарбытыгар барытыгар биһиэхэ туохтарбыт, гаражтарбыт бааллар тутуллубуттара. Бу бүтэһик бу 5 сылга. Аты бу туохтан көмө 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 туһунан кэпсээрэ хантан хантан көмө ылаҕытый государство өттүттэн? Государство өттүттэн биһиги көмөбүт була Министерство транспорта и дорожного хозяйства биэрэр. Ол көмөбүт буллаҕына Дорожный фонд Республики Саха Якутия кэлэр биһиэхэ. Сыл аайы сыл аайы будук хачча көрүллэн будук суол оҥоһуллан бу хоту дьонугар бу таһаҕас таһаллар, продукта таһалларыгар көмө буолар. Уопсайа төһө көмөнү ыллыгытый? Хас техниканы ыллыгыт? Уопсайа биһи көмөбүт диэн сыл аайы удук суолбут эбиллэн иһэр. Быйыл буоллаҕына Эбээн Бытантайга дорожный участок арыйдыбыт. Онно эргэ гарааһы ремоннаатыбыт. Онно онно Бу хаас техниканы жөппит, онна бу көнгөттен үлелерге билин беленбет. Онна ушана улуугар, ускуга бөөлөгөр эме гараж билин атлаабыт. Онна булан техника бутин ме бу хаас жөппит уже билин ме бу көнгөттен үлелерге беленбет ушана. Туох бар хотол устар холларын бартын көрөн истен качын олар булак. Онтон бу каннык холлар билген төгөр хан турукта хажалар. Сүрүн үлө ханнык улуска барар билин. А, отон хим бир бу бар улус бу ба сет битигер бу тогуз улуска бартыгар үлө барар. Онтон быйыл булаганы бихи улахан основной токпут үһә кылымага урабыт внимание. Отон тогой дерге онда быйыл хаңа киддибит. Эрде атын киһилүүрете бихи онда билин хаңа киддибит, онда орто калымага ме билин де үлелек бит үлө бите. Терил тагытигер Төһөл бак кии билүү лидери. А, терилтебитигер бияха билигин 200 бион ки үлли. 200 бион ки ди. 200 бион ки. Ha. Эте буллагана бихи терилтебитигер үлэхеттери, бу тарактар ыстары, хуапардары, бу олохтоох жонтон ылабыт. Оны хорох хорох жондо бу хоту жонугар бу үйрәктере тибет, бу праваларын категориялары хо деген. Оны була бихи үйрәттеребит. Терилтеттен үйрәттерен бит бу олохтоох жону үлага ылар. Олохтоох жону ди. Олохтоох жону, ха, олохтоох жону үлага ылан. Тойдерге олохтоох жонун бу соолу соолу ихи билеллер. Урдур бултан, алтан, бу бис сыджан хаябыт бечеддергер бәден кендере булла ди. Ол кендер бу тугу билеллер. Бу хас солайы бу өрүһүнэн боллун, көрүнэн боллун, небите бу серинен боллун, тыгынан боллун, тох бәте спецификалах. Оны билер ки хинада. Онна бу үлелен багала чаңгы оннотон бу хоту жерин олохтоохто туу багана тиңете. Элбэх киүллен багара буохтабын улахан териттага. А, отон ондук бияха элбэх киүллен багара. Онда отон үлага лабыт таганы. А, буду тухтаах буллагана техникага сыганнах, онда буду тух багала жондору үлага лабыт. Онда тон бу этемете тон бу түгөйнө тонан бу алтынчы онагыс күнүгөр бу биһиги бэбит дорожникта профессиональный браханик бу булар турар. Сол үлэхеттерин браханиктара. Аны түгөйнө түгөйнө тонан бун бир иделэхтер бер багары мете бу буланнан буланнары толдун үлелеригер улахан ситихилери бу билигин бу корат бу республика солдары ремонт үлете билинже битенере оны били хаамы же үлелерин кеме оны үлелерин бартын түмүктен планнарын толороллоругар онна же кергендеригер жолу саргыны. Күндү товарыстар төбү биэха бу Артика соллара улахан терилте туох бар хотул устар батын де холлары бартын көрөн истен хатчын олоро терилте генеральный директор бастыкы хол буячы оны теңенен сүрүн главный инженер де сүрүн инженер Николай Николаевич Попов биэха кепсәте билигин биһиги сотрудник менен автодорожный факультетке барабыт Хотугулу Илинги федеральный университет ихинен бар онон ханы таратыман билигин биһиги 2 мүтеләк токтогул кәнне көрс яқпыт би халгы барабыт. Женя. Же Николай Махтал, эти курдук мен бирделек коллегам Николай Бестинов, же бу Артика солларын терилте директорин солбиячтын Николай Попову кытта кепсетте. Билигин аны кини кылгас токтобу ол кеттен бигини кытта бирге боларын. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Магазин «Унты». Здесь предлагают настоящие якутские унты ручной работы для всей семьи. Скидка на новинки 3000 рублей. Наш адрес – Рытвинского 24/6, рынок Монета. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Күндү көрөөчүлөрбүт эһиги бүгүн биэриини көрөҕүт, ол курдук да бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт кыһыҥҥы кэмҥэ массыынаны бэлэмнээһин туһунан буолар. Дьонтон көрөөчүлэрбит бу WhatsApp-ка суруйаллар, бүгүн биэриини хаһан хатылааһынын көрөбүт диэн элбэх баа киһи ыйыппыт. Биһиги бүгүн биэриибитин эһиги бүгүн үс чааска Саха национальнай көтөрүнэр компания ханаалыгар көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ киэһэ интернекка тахсыаҕа YouTube ханаалыгар, онно дьэ хатылааһыны эмиэ көрүөххүт, тус аха сүбэлэри ылыаххыт диэн эрэнэбит. Билигин аны дьэ Николай Бестинов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын автодорожнай факультетыгар старший преподаватель Евсей Евсеевич Анисимовы кытта көрсөр. Дьэрэ быһа сибээскэ холбонор Николай. Николай истэбит. Барбын дии эфиргэ. Баргын. Аа, дьэ биһиги сүүрэн аҕа кэллибит, ыксал тиэтэр бу успейдаатыбыт. Ол курдук миннибэр Евсей Евсеевич турар, эрдэ кэлэн кэтэһэн турар. Дьэ эрэ билигин кэпсиибит биһи. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха. Сөп, автодорожный факультет старший преподаватель биһиэхэ бүгүн дьэ бу портативный гараж хайдах туттулларын, онно албастарын эһиэхэ кэпсиэ. Дьэ эрэ эһиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн. Ну, портативный гараж. Күнүнэн диэн. Үтүө күнүнэн. Портативный гаражтар билиҥҥи үйэҕэ автомассыыналаах дьоҥҥо эпикеллы туһалаах туһалаах тэрил буолары бары бэркэ диэн билэбит. Ол эрэн оттон уһуннук илдьэ сырыттаххына ханнык баҕарар тэрил бэйэтэ элэйэр. Уонна да кыһыҥҥы өттүгэр конденсация диэн сиигирэр. Сиигирдэҕинэ итиитин итиитин тутара ыарыыр. Оннук ээ. Оннук хэп. Оннук, оннук проблема бар. Оннук туох бар ол иһин булланы биһиги ону хуох гынар ньыматтан, ону эбэтэр бытаардар ньыматтан маннык конструкцияны оҥордубут. Дьэрэ, көдүрүөххэ бу маны чугастан көдүрүөххэ бу көрүнэрэ дьикти баҕайы. Бу конструкция Паук плюс диэн ааттаабыт. Эпикелло оҕуй ой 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 курдук. Оннук курдук эбит Паук плюс диэн ааттаах Бу буоллаҕына дьон үлэлиир сиригэр эбэтэр дьиэтигэр гарааһы уох дьоннор туруоруохтарын сөп. Уонна бу портативнай гаражтара буоллаҕына бу бу каркас үөһэ турар. Турар. Хомуйан баран манна уран хомуллар хомуллар бириэмэтигэр кини эпикел манна халгын бар буолар. Ол халгын конденсат үскүүрүн бытаардан биэрэр. Маны билигин сабан көрдөрүөхэй. Дьэрэ хабан көрдөрүн эрэ. Мастер-класс. Мастер-класс. Бу көмөлөһөччү. Дьэрэ манна көмөлөһөччүлэрдээх. Көмөлөһөччү. Эми мааттама тураллар. Тымныы бай буолбут бүгүн. Дэрэ, көрөбүт. Бастаан илинин өттүн түһэрэҕин, онтон кэлин өттүн түһэрэҕин. Онтон бэйэтэ эмиэ кырдык кыракый албастардаах. Бастаан ута киһи хин Дэрэ, төһө туһалаах? Хамсаныан наада. Бу тэрилэбити көрүөхпүт билигин. Паук плюс. Паук плюс диэн. Бу бу разработканы там бу студеннарбын кытта оҥоробут. Э, студеннарбын кытта дии. Студеннарбын кытта дипломнай дипломнай үлэ чэрчитинэн оҥоһулла. Э, бу дьэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет дьэ иһинэн үлэлиир автодорожный факультет бу студеннара оҥорбут туохтара. Тэриллэрэ Фаук плюс диэн. Наһаа үчүгэй дии. Бу курдук ылан хабан кэбиһэҕин. Хабыллыбытын кэнниттэн биллэн турар оттон бу ол конденсация үөскүүрэ кыччыыр. Уонна бу материал били сииги бытааннык оборор уонна уһуннук сылдьар. Уһуннук сылдьар. Ону туран биир проблемата диэн бу ханнык баҕарар массыына кыһыҥҥы тымныыны хоботтаатаххына кини выброс диэн баар дии. Выбростаах 300 компонены быһа таһаарар. Онно эмиэ разработка оҥорбуппут фильтр насадка диэн. Өссө дии. Бу фильтр насадканы тымныылы хоботуургар ылаҥҥын туруоран кэбиһ. Оччоҕуна бу выброс бэйэтэ фильтрирующий элеменнэр бааллар. Иһигэр. Көдөрүөххэр бу уратылааҕай. Бу улааны үс компоненнаах, үс компонент хас биирдии ол иһигэр хонгуринский целит диэн биһиги бэйэбит Сунтаарга баар минерал бар. Ол абсорбент буолар. Ону ылаҥҥын холобура бу манна выхлопной тугар ылаҥҥын холбоон кэбиһэ. То бу арыйатын массыына тэлиһин Бу маннык ылан холбоон кэстэхинэ кини тымныылыы үлэлииригэр доруобуйа буортулаах туга кыччаан биэрэр. Кыччаан биэрэр. Оча бу иһигэр бар барытын инне мунньар. Тыһыр ахити туохта минерал бар. Ону маны постоянно туттубаккын, тымныылыр оттуур. Хоо тугар эрэ кэтэрдээн Хоо буолаа дии. тугар эрэ кэтэрдээн. Онтон хылыйбытын кэннэ то дии такын каталитический нейтрализатор диэн бар. Ол кини буоллаан 200 градуска эрэ үлэлиир. Оны эти экологическай туохха класска эппиэтээр. Онтон бу массыына опсынан двигатель ботта дии моторбутун биһиги бу портативный гаражка туох диибит. Итиини таһаарар основной эттик буолла дии. Оннук буолла дии. Оннук эттик. Ону таһынан буоллаҕына билигин дьоннор ити автозапуһунан туруораллар. Ол автозапуска туруоралларыгар буоллаҕына ити ити фильтр эмиэ туһалыыр. Ону таһынан буоллаҕына биһиги эмиэ бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ туох диэн баар дии. Керамическай подогревателлэр билигин дьон туттар буолан эрэллэр. Онно биһиги эмиэ тот доработкалаан биэрбиппит. Бу доработката диэн доработката диэн кини били мотор аннааҕы сир тымныыта хим биир били поглощайдыыр буолла дии. Тымныытын түргэтитэн биэрэр, ол иһин буллаан биһиги бу поверхностная площадын кыччатан бараммыт. Бу маннык ылан бараҥын массыынан амыгар уган кэбиһэн уган кэбиһэн уонна уука холбоон кэбиһэн. Төһө түргэнник хылытарый маннык? Буллаана. Олох тымныыга. Биһигиттэн замер ыыппыппыт. Замер бу көрдөрөрүнэн буллаҕына кини бу массыынаны хетте чаас иһигэр средний температурата 10 градус. Плюс 10 градус. Төһө бар туруон сөп. Кини буоллаҕына хылытар. Ол бу хылыппыта буоллаҕына били итии мунньуллан турар. Аккумуляция болар диэн болар. Автозапуск нааты ох кудук буолан хада. Автозапуск эме нааты ох буоллаана автозапуск тур буоллахына выброс эме бар. Айылга бу. Ха ма браллах терел бу жеребитти. Онон була онтон ылан баранган мантыка. Маны ылан баранган. Оту хире хайдагай. Бу элбага хире бу. Араханай разработчиктар бары бааллар. Аны була 500 ватт диэн бу бу терел. Хайыр. Отун экономичный. Экономичный. Ону таһынан, ону таһынан массыынаҕа били предпусковой подогреватель диэн олордуоххун сөп. Предпусковой подогреватель буллаҕына ити туохха моторга бэйэтигэр система охлаждения киирэр, ону эмиэ ылаҥҥын холбоон кэбиһэн холбоон. Үчүгэй баҕайы эбит. Ол иһин биһиги куораппытыгар буллаҕыныттан парковкаларга маннык розеткалаах парковкалар хайдыахтарын наада. Оттон безопасность өттүгэр хайдаҕый? Бу Безопасность өттүнэн буллаҕына бу умайан хаалбат да. Прямой касание бу эттикке бэйэтигэр сыһыары туттаххына кини температурата 90 градус. Ол аата 90 градус диэниттэн массыыналаах дьон хорох дьон бар арыыта тестер хайгыр буллаанаттан куттаммакка туруохтарын сөп. Главное хысты уоннар. Маныктаах буллаха гараж санааты уходу буолан таҕыста дии. Мандыктаах буллаха автозапуск, гараж. Дьон ынырыктык тутталлар, ону биһиттэн доработкалаан биэрдэхпит. Бу манныгы бэйэлэрин оҥостуохтарын сөп буолла да, эбэтэр хаттарылыктарын сөптү. Дьонноруттан бэйэлэрин оҥостуохтарын сөп. Биһигиттэн ыарырҕатар буоллахтарына биһиги көмөлөһө Атыыга им таһарбаккыт да маннык. Атыыга бу подогр туох бэйэтэ бар. Подогреватель бэйэтэ Э, атыланар дии. Атыыланар. Итинде предпусковой эми атыыланар, заводскойдар бааллар. Ону биһи доработкалаан биэрэбит. Тупсаран. Тупсаран, тупсаран. Чочуйан биэрэ Маны эми бу бу разработкабытын эмиэ тупсаран биэрдибит. Оттон Онно биир ыйытык үөскээбитэ буолуо. Бу маны оттон туох типа тимир ди бу барыта каркаахан ди. Ону хомуйарга нэрийдээх оҕус булуо. Бу буоллаҕына бииргэ турар. Э бииргэ ону киирэн биэрэн ди. Мин бу үлэлиирим бар ди. Мин манна үлэлии кэллэхпинэ эмиэ гараж проблема ыарахан буолла ди. Бу манна турар бииргэ. Мин кэлэбин уонна такхан баран. Дьэ хомуйан көтүрүөххэ эрэ. Хомуйан эрэ. Хомуйуохха эрэ хайдах буолар эбитий? Уоннаттан элбэх киһи хайааҕы буолта. Өйдөөбөккө олорор буолта. Бу уонна хайдах туһанаабытый диэн. Ону көрдөрүөххэ. Оны ылаҥын ойоҕосторун хомуйан эбиһэҕин. Дьэ оны тахсан иин көрдөрөр буолуо да? Тахсан көрдөрүөх. Дьэ барын көрдөрүөххэ дьэ. Ымпыгын-чымпыгын барын. Дьэ бүгүн биэригэр маннык бартын көрөҕө эһиги бартын бу быһа эфиргэ, быһа эфиргэ эһиэхэ бу куората кэриэһэ дьаммыт туох бар туһалаах үбэлэри Билигин оттон Онон биһигини хас күн ахсын тоҕуһу 15 ааһыта 11-гэ дылы көрүн, онно хатылааһына хас күн ахсын, үлэ күнүн ахсын 3 чаастан буолар. Саха Федерация компания ханаалыгар. Оннуттан сыһырыы нөҥүө көрүөххүтүн сөп биһигини. Дьэ бу хомуйдубут, дьэ онно маннык үчүгэй баатык хомуллан үөһэ сылдьар дии. Аа, манна үөһэ хаалар. Үөһэ хаалар. Үөһэ хаалан қалдықтақ. Эп. Аха. Масыналаах кыспыт. Оһу онно бу кэрэҥ аддарга туһалаах. Дьэрэ онно кэрэҥ арбыт кэлэрэ. Бу масына хаһайката бар манна. Масына хаһайката бар. Масынан таһар. Биһи мана тутуохта. Би бүгүн оромуна автоледилар туһунан кэпсээппит. Оны бу өссө бир автоледи хеджер. Дьэрэ. Хобуттаата она такан барыахтаах. Улан такан бараңа. Бутте. Маны ха э Бу тербит боланы бәйті мана тура. Бүгүн бу кутталаа бит ыраах оройоннарга ди. Оны халдаран бе. Оттон ол бурда ол иһин мин терилте хигеддин. А, терилте хигеддин. Терилте холобура охраняемый видеокамералар, блин терилте бар видеокамералар. Онон үлэһиттер олох мин мин көрдөх мене шибат туктарны. Той тергин бу бу портативный гаражкын буланы багажник көрүп такана эми сигирер. Месте оңонулар булар. Месте оңонулар. Аны тымныттан итиге кирер. Онтугата булланы биле туга кайыр Сигирер. Сигир бите таска такканма тоң калар. Онтон же бите кеткен конденсат өскүр онтон кихи туттарга ырхан бол. Жер бу детальдарын кепсиэх кара. Ото бихи бу конструкция бу прототип бастыгы конструкция. Онтон бу конструкцияны постоянно бихигеттен эпикелы усовершенствовандан бирек бүтүнчө. Бу чисто разборный ден ол бу. Обра кихи бир кихи туохта ырахана хуох таңар онну хомуйар. Бу буланы холобура үрдүк масына келие. Дишана бу ари ухады касатта. Масына кузовыттан атын атын бу. Холобура масыналаах кихи бээтин кузовыгар бу маны мен холобура интерьерге бичен бар буллахтына бихи көмөл yok түнсө. Ха ми шуйден ихи көмөл хагы булга ди. Оннан малан беребит. Оннан ити регулировочная үйе таққа чирди. Интерьерде багай көрүнөрө бу манда көрдүк. Бастан көрдүк аны хүддә бурустой көрдүк онтон бу били биһиге та научный подхода диэн воздушная прослойка. Агас сиба булукта. Холор тутууга да гана агас тугу тутталлар. Мияны акпараттан бу конденсат үскүрүн лаппа бутааттар булукта. Дере автоледи биттан үйдө кайнара. Бу гарага вандык партийна гарага туттаган до Оны то бен ханан. Хайда биге условия тымны условия битер бассарду. Ото бу сайын саңа оңоһуллубута бу тох, ол иһин бу быйылгаттан. Очола быйыл береке береке нахар буллады. Бу жар проект канада. Очогона же биле буллады. Көгөн кайда. Масына бара оңоһулунна. На чугенди. Бен бен те касыл хайгини масына гытаганы. Бәм 10 сыл болла. 10 сыл болла ди. Праваган улартар кемин кәбитти. Бүгүн эттилер, те праваган праваган хуботага субботага тидахана онда туох тыннах очарат бар. Оннотон эйха айым үтө хер улартан берелер. Аа, катар онун. Аха. Де онун бүгүн би нахал бактуалах сүбелери билди. Оннотон кыгын мандык элбэх ки туттар мо портативна гара кеннике ди. Аха, оны киндерге сүбе ама курдук туга тиякын сөбе. Төшүбели методтан бу масыналар жоннор бу маннык айыллыбытан аха шүгей. Эпикелли үп хатчы түнен хүддә экономия болар. Тоолар энеттен биһиги хорох жон били наха түргенник хамсаныгын оңоллабыт, масына бытыгар кеннигер угабыт. Таң опсенен ырахан местени занимает дилдер. Но решение бар ба. Холобур бир решение бит, бир холобур бу бугудук болар, оннан этемете бу портативный гаражтар жоннорго машиналарын автозапусктан эбитер бу маннык подогревательдери туһаныктарын Туһаныктарын надо. Очону то машиналара эпикелли бээтин завод бигергетилди бит сүүрүүтүгэр сүүрүүга. Чеп, наха чүгэй, мактал эха, оннотон эссе даны бесе турукпут. Наха интерехиней тухта өйдө ханалах кийипкен. Оны өссө мандык ая тура, ая турар. Күндү көрәшилер мандык курдук тухалах хүбелери бүгүн нере бириге истягет, онон тылы мен Женяга беребин. Женя. Де Николай олус интерехине кепсети быһа эфир болла быһа таксы. Жыбы курдук Хотугулу Илиңи федеральный университетин автодорожный факультет старсы преподаватель Евсей Евсеевич бу бээтин студентларын кутта паук плюс тен портативный гарага жалок сатабыллаактык табыгыстаактык оңорбуттону же Сергей көрбүп болуктаакыт берини көтөпүп боллахытна хаян даганы бүгүн 3 часка көрөргүтүгөрүң арабыт. Онна YouTube канал бытыгар эме таксыга. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит бу гараж сыаната төһөнүй диэн ыйыппыттар. Ону тентэн ыһынатын туох диэхпиний сыанатын этиэхпит диэн WhatsApp-ка эппиэттиэхпит диэн эрэнэбит. Дьэ уонна бу өрөбүллэргэ хайаан даҕаны эһиги массыыналаргыт көлүөһэтин уларытын, хаары күүтүмэн, уоннаттан айаҥҥыт аргыстаах, суолгут доҕордоох, олбоххут сымнаҕас буоллун диэммин эһиэхэ баҕарабын. Онон күндү көрөөччүлэр аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри. Thank you.